Nyoe di aneuk nyoe jiklik sampai-sampai meugeue, oi, 50 tinggai, geupeugah tamah 50 teuk. Ya kan? Tapi geukheun lé ureueng jok nyan, "Bèk hai hana mangat, malaikat trok u rumoh." Ya, ni malaikat trok u, padahai nyang kaba aneuk miet geupeu kheun malaikat. Karena jih hana dosa bak jih meubacut, maka saban ngon derajat. Ci neumeudoh neucok lakoe neusaboh, neupasoe lam ija tingku neuba bak rumoh gob. Hai, nyoe lakoe tu ubit-ubit ka tingku. Hai, ya, kan, Bang Sulu. Ya, mata ka keudeh mendung. Dulu kita harus tidak, bukan. Kali. Dak pakai muka jeri. Wah, di mana hati saya kena juga. Kamoe dulu nyoe cok lakoe di tambah bak rumoh gob. Ya kan? Cit tawoe ka hana sojok seudeukah nyoe. Dak meusti ka ukeue, ka jeuet takheun hai, oh, malaikat, malaikat, malaikat. Geujungok lé ureueng bak u miseu ubé raya. Oh, malaikat, malaikat keuneuk kutok leubak keunoe. Oh, ka trok cerita. Aci deungoe lé. Maka na ureueng geupeugah kasyaf, aneuk miet nyan kan nyang meuubu-ubu kan kasyaf ngon Tuhan. Karena jih hana dosa. Kiban kasyaf jih, ci kalon. Na aneuk miet nyang model meunoe, Teungku. Aneuk sidroe ureueng kan guru, guru. Asai bunoe tugai geuh nyan, geucok honda, geuseumayang suboh, manoe-manoe ngon gleh, karena gobnyan na aneuk, geusok bajèe-bajèe, geucok aneuk miet, geujak peumaén di ai keunan. Ba aneuk miet di ai, geujak bloe kueh-kueh, geubloe pulut inan di lipah kan. Geubloe pulut meudua boh, geubloe kueh-kueh, geucok aneuk miet, geujok bak mai. Siap, geupeumaén ngon honda, geujok bak mai. Teuma geujak geukheun bak mai, bak aneuk. Ayah jak ilèe nyak beuh, ayah jak ilèe. Dadah, dadah, dadah. Ibu dah aneuk miet, dadah. Geukheun lé mai, kiss bye, kiss bye. Ipeugah lé aneuk miet, muah. Ya kan? Rupanya na bak saboh uroe Teungku, lheueh geujak bloe kueh, mantong iklik nyan. Iteutot yah hai. Iklik tapi-tapi, dua goe ka geujak bloe kueh. Mantong cit iklik, iteutot yah hai. Geukheun lé yah bak mai, "Hai, ka tarek ka tamong dalam kudeh." Geucok lé mai geutarek, rupanya ibeudôh aneuk nyan jirahok muka mai, igaroh muka mai. Meugaréh bak muka mai, lhèe krek meugaréh ukèe panyang that. Ka meugaréh teubiet darah, "Oh mai, cukôp weueh mai, cukôp keucewa mai, barokon cukôp hék geujaga muka, beudak bak online geupeusan. COD lom." Tapi teunyata ka igaréh muka lé aneuk alai, aneuk meutuwah geupeugah garéh muka lôn aneuk meutuwah. Rupanya di aneuk nyan jiklik sabe-sabe geubeudôh yah geucok undang, geubeurangkat. Ayah jiniep idéh meungajan. Rupanya trok bak tikongan lewat tutu peudada keunan, bak tutu bak tikongan mawöt nyan. Ya, inan. Itajo moto L100 saboh, puam, ipok Teungku muprek-prek meuninggai yah. Rupanya aneuk bunoe iklik bunoe kon Teungku ka siuroe ikheun, ineuk kheun bak yah hai. Iteupeue lé aneuk nyan, tapi han jeuet peugah. Ineuk peugah lé aneuk nyan, "Ayah, bèk neujak, ayah, bèk neujak, ayah. L100, ayah, ka trok Palimbang, ayah. Ipreh droe nibak tutu mawöt peudada." Han jeuet peugah. Ya, watèe ka jeuet ipeugah singoh geubalek lé Tuhan, hana jiteupeue. Watèe ka jeuet peugah, hana geude, ka jeuet tapeugah, hana jiteupeue lé. Watèe jiteupeue, han jeuet peugah. Meunan buet Tuhan. Sangkira aneuk miet nyan, ka jiteupeue jeuet ipeugah, jiteupeue, ka meuramah. Meusti jiteupeue jeuet peugah lom, meuramah. Aneuk miet ubit. Ha, watèe geuwoe yah ipeugah ju bak mai, "Mak, mak, tanyoe karap na mak barô saboh." Ayah hana pri-pri geutelepon sinong nyan, bunoe geupajoh bu lom si kaméng ngon sinong nyan inan, ipucok aduri. Inan bak keudè nyan, buet trép geupajoh bu ayah dua goe geutamah. Si kaméng geutamah lom ayah bunoe, sinong nyan. Geukheun lé yah bèk macam-macam, pulan-pulan neutuléh bunoe bak HP. Ban geubuka HP cit ka nyoe mandum. Uroe jibuka rahasia ayah, malam jibuka rahasia ma. Ipeugah lom bak ayah, "Ayah, ayah, nyoe pih karap na ayah saboh teuk, ayah cangkok." Mak simalam beungoh beuklam tang ting, tang ting, geuimbok agam laén. Rupanya meunyoe neumai buka rahasia ma, rahasia ayah, aneuk miet ka na panyang umu, nyan cok listrik kon lé bak cok meujulok lam pungo jih teuh. Maka geupeugah lé Allah Taala, ya, sidroe ureueng nyang meudosa geulakèe amphon dosa bisa kasyaf, apalagi ureueng hana meudosa. Maka na ureueng-ureueng kasyaf lagèe jameun kan, Teungku Chik Tanoh Abèe geupeugah lé Allah. Teungku Chik Tanoh Abèe kan kasyaf, Abu Ibrahim Waila nyang teumon-teumon nyan. Jadi geupeugah kasyaf lé Allah. Jadi hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot bunoe. Jadi na teumpat nyang deuh geukalon hanya lé malaikat bunoe, deuh cahaya. Tanyoe han deuh takalon. Yaitu yang pertama cahaya nyang beudôh teumbus ban tujoh lapéh langét, masjid. Yang kedua, yang pertama Ka'bah, yang kedua masjid. Yang keulhèe, teumpat nyang beudôh cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na ureueng beuet Quran lam rumoh nyan. Atau rumoh-rumoh nyang na ureueng baca kitab-kitab nyang menyangkut dengan syariat, mana rumoh model nyan lom bak tanyoe? Hana lé. Meunyoe meunan nyang na tinggai uroe nyoe nyang na Quran, nyang na baca kitab, nyang na meurunoe syariat Islam, nyan keuh peubuet dapu kah? Dayah. Nyoe keu rumoh-rumoh beuet, nyoe teumpat nyoe nunggu. Nyan, nyoe geupeugah lé Abon bunoe. Walau taeu hi teumpat lagèe nyoe, taeu nyoe sang-sang kon lagèe gudang, keubah-keubah barang. Ha, kan? Ha, mutong-tong hi bunoe. Tapi teumpat nyoe jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, karena na ureueng beuet. Maka gampông droeneuh nyoe na teumpat jibeudôh cahya nyoe keu dayah. Jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Neupeugah lam hadis Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Idza marra muta'allim, apabila lewat ureueng beuet, ala qaryah, lam saboh gampông, lewat keudroe, lewat, ijak lewat. Nyan yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, geupinah azeub 40 uroe lé Allah, mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Ya. Kuburan nyang na lam gampông gara-gara lewat ureueng beuet 40 uroe geupinah azeub. Peue lom lam gampông tanyoe cit ka hana lewat lé, cit ka hinoe ureueng beuet. Ha, teupeu pih ureueng lam kubu, pre total nyan. Keudroe. Meunyoe na jaringan wifi, main Facebook, nang. Laba that. Ya. Aci neudeungoe, sidroe ureueng kan? Sidroe ureueng meunyoe watèe gobnyan ka saleh, gobnyan saleh, saleh that-that gobnyan watèe gobnyan ka saleh, nyang peurtama Allah geupeuamphon desya gobnyan. Na preman keu lam gampông. Kan? Nyang peurtama Allah geupeuamphon desya gobnyan. Karena gobnyan ka geupeuamphon desya lé Allah, gobnyan saleh, geupeuamphon desya ma ngon yah geuh. Nyan laba tanyoe na aneuk teuh nyang saleh. Watèe ka Meugeue, oi, 50 teuk nyan, jipeugah teuma 50 teuk. Ya kan? Tapi geukheun lé ureueng jok nyan, "Bèk hai hana mangat, malaikat trok u rumoh." Ya, ni malaikat trok u, padahai nyang taba aneuk miet geupeu keu malaikat. Karena jih hana desya bak jih meubacut, maka saban ngon deurajat. Ha, ci neumuda neucok lakoe neusaboh, neupasoe lam ija tingku neuba bak rumoh gob. Hai, ya lakoe tu ubit-ubit ka tingku. Hai, ya, tak mampu tu. Ya, mata ka kena mendung. Dulu kita harus silap pula. Kai ni. Dak jak pakai muka aja ni. Kai, oh, sudah dah hati, saya kena juga. Kamu bunuh, cok lakoe, kita bawa rumah kau. Ya kan? Teudawa ka hana sojok seudeukah tu. Dah ni ka ukur, lagi takheun hai, oh, malaikat, malaikat, malaikat. Geujungok lé ureueng bak u miseu ubé raya. Oh, malaikat, malaikat keuneuk kutok lubang keunoe. Oh, ka trok cerita. Aci deungoe lé. Maka na ureueng geupeugah kasyaf, aneuk miet nyan kan nyang meuubit-ubit kan kasyaf ngon Tuhan. Karena jih hana desya. Kiban kasyaf jih, ci neukalon. Na aneuk miet nyang model meunoe, Teungku. Aneuk sidroe ureueng kan guru lé, guru. Asai bunoe tugai gobnyan, geucok honda, geuseumayang suboh, manoe-manoe ngon gleh, karena gobnyan na aneuk, geusok bajèe-bajèe, geucok aneuk miet, geujak peumaén di ai keunan. Ba aneuk miet di ai, geujak bloe kueh-kueh, geubloe pulut inan di lipah kan. Geubloe pulut meudua boh, geubloe kueh-kueh, geucok aneuk miet geujok bak mai. Siap, geupeumaén ngon honda geujok bak mai. Teukeunong jak geukheun bak mai, bak aneuk. Ayah jak ilèe nyak beuh, ayah jak ilèe. Dadah, dadah, dadah. Ibu dah aneuk miet, dadah. Geukheun lé mai, kiss bye, kiss bye. Ipeugah lom aneuk miet, muah. Ya kan? Rupanya na bak saboh uroe Teungku, lheueh geujak bloe kueh, mantong iklik nyan. Iteutot yah. Iklik tapi-tapi, dua goe ka geujak bloe kueh. Mantong cit iklik, iteutot yah. Geukheun lé yah bak ma, "Hai, ka tarek ka tamong dalam kudeh." Geucok lé ma, geutarek, rupanya ibeudôh aneuk nyan jirahok muka ma, igaroh muka ma. Meugaréh bak muka ma, lhèe krek meugaréh ukèe panyang that. Ka meugaréh teubiet darah, "Oh ma, cukôp weueh ma, cukôp keucewa ma, barokon cukôp hék geujaga muka, beudak bak online geupeusan. COD lom." Pajan ka keunoe, Bang? Na 3 buleuen ka u likot, Teungku. Man peue kasus? Hai peue-peue kasus, Teungku. Sabé, Teungku. Man peue jeuet meukat sabé droeneuh? Nyang keuh kumita udeueng beh meureubok. Reuncana ulôn mita udeueng, Teungku. Teuma lagèe abah nyan, Teungku. I peurumoh, Teungku, hai kupike, Teungku. Pakon? Ilakèe HP, Teungku, sabé. Man HP urusan ilakèe keupeue neujak meukat sabu-sabu droeneuh, meunoe, Teungku. Ilakèe iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot, Teungku. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Ka lheueh kupuwoe nyang boh, kon, memang watèe nyan kupuwoe kon boh apel nyang, kon nyan ilakèe nyang boh apel nyan. Maka lheueh kupuwoe sigoe, Teungku, roh boh tutui kupuwoe. Ikeulawa HP untông na kuelak, dan man paih bak muka ku. Ha, kududoe kupeulewat sigoe, Teungku, 0.5 kilo lewat. Bak sigoe teuk lé nyang ramah ju, empat lewat Kuala Simpang ramah, Teungku. Padum thon ipeugah, Bang? Ipeugah, "Hom, Teungku, lé 25 thon," ipeugah. "Gèt, selamat, Bang, ulang tahun." Nyang teukan teubiet teungoh, neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu cetak meu-25 boh, Bang. Kalender keudroe di dalam. Ha, bagah teubiet. Tanyong sagoe jih, "Droeneuh, Pak, agak ka tuha bacut reuh. Man peue jeuet keunoe?" "Ilôn haba nyan, Teungku, korupsi." "Oh, neuteumeung pajoh péng nanggroe droeneuh, Pak, péng masyarakat?" "Lagèe haba nyan, Teungku." "Pakon droeneuh, peue kasus?" "Lagèe haba nyan, Teungku, karena hai korupsi, Teungku. I peurumoh ku ilakèe." Hai peugah, hai kamoe sabé-sabé peujabat, ipeugah hai gob laén, hai pakai Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabé-sabé, Teungku. Hai Avanza, na Yasin di dalam Al-Fatihah, hai tu, Teungku. Beu Alphard, kutakat teupeng gampông roh nyan, kuramah ju, Teungku, deh 2 miliar. Ha, keu, ma padum thon, Pak? Hom, sang mungken hi na 25 tiga apa ya? Meunyoe kon 25, 22. Selamat, Pak, beuh. Ya, insya Allah, tamong Alphard, teubiet ngon Al-Fatihah ngon meutuah bulan teubiet. Meunyoe meunan cit neukalon kasus kamoe agam cukôp rayeuk resiko. Ureueng inong ada limong macam pikiran. Limong macam pikiran. Saboh ilakèe moto remote, saboh ilakèe moto bibit, saboh ilakèe beudé atom, saboh ilakèe AK-47. Ulèe yah iteubiet asab. Mai han ék geuseumiké. Di mai, han ék geuseumiké lé mai. Nyang padahai mai tukang peulahé. Geubeudôh geujak jok bak teungku. Geupeugah bak teungku, "Ilôn meulôn, han ék lôn piké lé, Teungku. Neuseumeubeuet lé droeneuh, Teungku, siat. Untông na geutanyoe, Teungku, meudroeneuh nyang peulahé, han ék neupiké, bak kèe neujak piké." Maka trok u dayah nyan macam-macam. Pancuri trok u dayah, awak piep narkoba jak u dayah. Aneuk nyang cukôp brat batat meuma ngon yah nyang ék geupiké lé geujak jok bak dayah. Maka teuh keunan hana teuntèe gèt mandum. Di teungku cit tujuan geupeugèt, tapi teuh trok keunan han item gèt ladôm. Ya, maka bèk tapeusalah dayah. Ka? Geutanyoe jak bak dayah, bak dakwah malam nyoe, ci neudeungoe, nyoe teugantung niet geutanyoe. Sidroe aneuk miet muda, Teungku, ijak u Arab. Nan deungoe keunan? Aneuk muda jak u Arab. Bèk ilèe lôn, teuh tatanyong kan, ureueng jak u Arab. Gèt Arab, han? Arab gèt, ureueng jak nyang pikiran tu. Sidroe aneuk miet muda jak u Arab, tinggai di Arab 3 buleuen. 3 buleuen di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Amerika gèt. Ék na teubayang neuh keu Amerika gèt. Cit takalon lé, nyoe kalon teumpat. Sidroe ulama geujak u Amerika, 3 buleuen di Amerika. Aneuk muda bunoe 3 buleuen di Arab. Meuwoe teuk, watèe woe meusigoe saboh kapai. Rupanya trok bak bandara duek-duek peugah haba. Aneuk muda nyoe ituri ulama nyan. Ijak jak peugah bak ulama, "Abu," basa Aceh, "na lôn." "Pane Abu woe?" "Lôn woe di Amerika." Nyan Abu di Amerika geuwoe. Gata pane tawoe, lôn woe di Arab. Entah keu gét that jih nyan. Ha. Rupanya watée ipeugah woe di Arab, lôn tuan woe di Arab, Abu. Icerita lé aneuk muda nyan, bèk karu nyan. Ai. Oi. Ikut dia bak tuasan ke dekat dang lé. Bah lé tuasan tu. Ka, ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu, di Arab Abu kan? Aneh Abu, pakon? Watée tadeungoe Arab nyan ekstrem di Arab." Ekstrem. Na muphom ekstrem? Ka nyang pajoh-pajoh ngon nyan nyan es krim. Di Arab nyan ekstrem. Jadi ekstrem di Arab ngeuri ya tu. Pakon ya? Sebab di Arab nyan na huköm ceumeucue koh jaroe. Ikoh jaroe di daerah Jeddah, daerah Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi dikeue meuseujid nyan teuh uroe Hameh, bèk salah lôn tuan, ipeugöt tenda lagèe nyan. Lagèe nyoe ipeugöt taru. Jadi lôn tuan na pernah trok keunan malam tiga, ka malam lôn kalon mantong tinggai tenda nyan. Malam meuseujid igunci nyan, igunci meuseujid. Lôn kalon na ureueng geuseumayang bak jalan geuseumayang, geuleueng tika nyan bak jalan ju, ureueng geujak ngon moto geupeuhah pintoe moto inan ju geuseumayang. Lôn kalon. Ilôn lôn jak teukeunang bak meuseujid nyan, lôn kalon rupanya igunci mandum. Ya. Rupanya di meuseujid nyan, nan meuseujid nyan Masjid Kisas. Masjid Kisas, Masjid Kisas artinya bak ikoh-koh takue ureueng inan, ikoh jaroe. Jadi watèe ikoh jaroe, pancuri, pancuri ikoh jaroe, ipeuék aju lagèe ateueh panggong, icok pancuri, itarek aju, ipeuduek ateueh meja, imat sidroe, imat jaroe meunoe likot, itarek aju jaroe, icok lé algojo, icok parang, buam, icok peudeueng, ikoh. Ikoh jaroe. Dan ureueng Arab geuba aneuk geuh lam ubit-ubit jak peunonton nyan. Secara hukum internasional, nyan melanggar HAM. Ya kan? Nyan ka melanggar HAM. Koh jaroe ureueng melanggar HAM, kan? Sebab na ureueng nyang ikoh takue ju inan tu. Ya, ikoh takue menurut hukuman. Ya, meunan. Nyan melanggar HAM. Tapi HAM melanggar HAM nyan, kafé ipeugah keu geutanyoe ureueng Islam melanggar HAM, meunyoe rhot ateueh kafé. Tapi meunyoe kafé rhot ateueh ureueng Islam, hana melanggar HAM. Contoh dalam prang, meusti dalam prang neukalon, nyan na hukum internasional, undang-undang prang, nyang pertama rumoh sakét hanjeuet timbak. Rumoh sakét hanjeuet timbak jih. Maka palang merah bebas dalam prang. Peuduek ju palang merah bak bajèe, bak rueng plueng ju palang merah, jeuet bantu beurangkasoe. Hanjeuet timbak palang merah. Nyang keudua, hanjeuet timbak aneuk miet. Aneuk miet hanjeuet timbak dalam undang-undang prang. Nyang keulhèe ureueng inong, ureueng inong hanjeuet timbak. Nyang droeneuh ureueng inong meunyoe beurlaku huköm nyan, jeuet jak-jak, pi rukok uroe lam prang. Hanjeuet timbak ureueng inong. Aneuk miet, palang merah, teumasok meunyoe basa tanyoe galon, hanjeuet nyan, hanjeuet timbak galon, sebab keubutuhan minyeuk. Nyan, na undang-undang. Tapi uroe nyoe ipeubuet lé Israel, Israel nyan kafé, didikan Amerika, peukheun sekutu Amerika. Iprang Palestina, watèe iprang Palestina, peue nyang na ihambo teungku. Rumoh sakét, bantuan kemanusiaan, palang merah, mandum itimbak, aneuk miet, ureueng inong, na meulanggar HAM? Hana. Saban lagèe ipoh geutanyoe ureueng Aceh masa dom. Dubna jai korban saudara geutanyoe di Pidie. Rumoh geudong menjadi saksi bisu. Kôb jai ipoh ureueng Aceh dum. Dit na le gadôh ureueng daerah-daerah kamoe di manyak paét, teumasok ureueng-ureueng tanyoe ureueng Pidie dum. Tapi ijak HAM, itanyong bak Fahim, geujaweueb hom. Selesai masalah. Ya kan? Bèk lé nyoe talôn peugah. Kam nyoe kan kulang lagi. Soe nyang ka selesaikan? Dubna jai maté ureueng, pat nyang ka selesai? Kan meusaboh hana selesai. Hana kan? Di gampông lôn na ureueng gadôh sampoe uroe nyoe hana mupat kubu, hana mupat manyét. Ya, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Hana HAM. Hana HAM. Teubai teueng bak Fahim geujaweueb hom. Tapi di Arab, ikoh jaroe ureueng, ipeuleumah bak aneuk miet. Peunonton, Ayah jih geuba aneuk. Meunyoe bak tanyoe hanjeuet cit nyan. Trauma aneuk miet. Nyang hanjeuet trauma, troyah jeuet. Awak Arab ipeunonton, watèe nonton itanyong lé aneuk miet, "Ayah, utanyong, pakon ikoh haroe ayah?" Beutôi lé ayah, "Aneuk, iceumeucue aneuk. Ceumeucue koh jaroe." Maka aneuk Arab manyak kon kayèe ceumeucue. Di Arab rhot dompet hana soe cok, meusipak-sipak dompet, han icok lé ureueng. Geuseuôt lé ureueng nyang jak u Arab, "Ata lôn icok goh." Nyang cok nyan kon awak Arab. Ureueng laén geujak u Arab geujak ceumeucue. Nyan geuceurita bunoe ureueng jak u pesantren jak ceumeucue, kon pesantren salah. Di Arab na ureueng ipeungeut tanyoe, irampok péng tanyoe, awak Pakistan, awak India. Iba geutanyoe ji Jabal Rahmah nyan ban troh ieu tanyoe peulom awak barô-barô troh icok aju surban ipusok laju lé awak nyan, ipusok laju han tateun ipusok laju, icok ipoto laju, prak ipoto, dudoe ilakèe teuk péng 300 ribèe ilakèe péng. Ipeungeut irampok tanyoe. Watèe trok polisi Arab, iplueng awak nyan, uu, langlueng ilôn. Langlueng jimusoh. Sabab ka leuku ilôn ngon keujadian ikeue ilôn. Nyan neukalon, maka awak Arab hai ceumeucue rhot dompet, meusipak-sipak dompet, hai cok lé awak Arab. Pakon yoi manyak kon kana didikan. Bak jalan rhot dompet hai cok, bak tanyoe Aceh taboh ceunak dompet iteumeung suet. Taboh ranté gadoh. Nyang keujeuet CCTV uroe nyoe kon hanya bak rumoh payah tapeuduek, bak punggong payah tapeuduek CCTV. Iteumeung gadoh dompet bak taduek. Ka? Ikheun lé aneuk muda bunoe ekstrem di Arab, Abu. Nyang ceumeucue ikoh jaroe. Na poh maté dan ureueng nyang meuzina rajam. Zina na dua macam, na muhsan ghairu muhsan. Zina ureueng nyang ka lheueh meukawen ngon gohlom meukawen. Na nyang geupoh ngon cambok maté. Na nyang geutanom bak simpang rot. Geucok batèe ramé-ramé geulawa maté. Awak meuzina. Nyang keujeuet ureueng Arab hai jeuet meuzina di Arab. Watèe aneuk meuzina, iteubiet u luwa Arab ijak. Jak u Indonesia keunoe. Nyan. Hai meunoe teuk, antek ban ka neueu bak Google na geuh awak Arab meuzina. I meuzina i luwa Arab, i dalam Arab hai jeuet. Nyan ureueng awak nyan. Pakon? Jih ban peuraturan gob beurlaku. Rupanya kheun aneuk muda bunoe Arab ekstrem, Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Ya, kheun aneuk muda bunoe keunan nyang woe bunoe, di Arab, meurumpok ngon Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Pakon aneh? Di Arab nyan na lonte, Abu. Kheun aneuk muda nyan di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu nyan, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Abu, lôn ngon mata ulèe kukalon di Arab na lonte." Geuseuôt lé Abu nyan, "Padum treb gata di Arab, ya?" "3 buleuen di Arab." "Gata 3 buleuen di Arab, lôn 3 buleuen di Amerika." Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika. Teuma nyang hana sipeue sagai di Amerika, ya. Puta Abu nyang hana lonte di Amerika. Ilôk lam ulèe teuh. Amerika hana lonte, ilôk lam ulèe. Tapi geuseuôt lé Abu di Amerika nyang hana lonte nyan. Hai patéh aneuk muda nyan. Hana, Abu. Geuseuôt lé Abu, hai, lôn 3 buleuen idéh hana tom meurumpok lonte. Na ka deungoe, na ka teuka nyan, peue jeuet di Amerika hana lonte? Hana, Abu, seubab ilôn kujak keudéh kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak keudéh kujak seutôt meuseujid, kuseutôt pat nyang na ureueng Islam. Nyan, ikah kajak u Arab kon Ka'bah ka seutôt, ka seutôt lonte nyang keujeuet nyan meurumpok. Nya, apa artinya? Tergantung seseorang itu pada niat. Innamal a'malu binniyat. Menurut niat. Nyang keujeuet meunyoe neujak malam nyoe jak mita salah, teutap salah meurumpok. Tapi meunyoe jak mita gèt, insya Allah tanyoe neupuwoe gèt. Ya, beuna. Makanya macam-macam. Nyoe kan malam nyoe empat nyoe teupo HP nyoe ka ilôn. Nyoe HP nyoe, uroe nyan kan malam nyoe suab ipeuék bak TikTok. Ya, nyang keu bak TikTok nyan, nyan eu teuk meunurot nyan. Ya awak peugah TikTok nyoe geukalon pat nyang lucu, pat nyang bakhe, tang nyang geukoh. Plang apeuék. Meukomen di lé ureueng, watèe komen lé ureueng, kon keu po TikTok ikomen, keu kèe ikheun. Ikheun teuk payah teusuet i. Ha, ipeugah teungku nyang gadôh peugah lucu, kon peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Nyang meunyoe kuyue peugah bak jih, maté mai hanjeuet. Jadi teugantung bak niet masing-masing. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka kembali geutanyoe malam nyoe kepada cerita nyang geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ka. Ha, nyoe ka siap nyoe. Malam nyoe bèk tacerita lé lahé Nabi. Lahé Nabi cit teutap lagèe ka barokon. Ha, na peureulèe droeneuh cerita lahé Nabi beuleungkap malam nyoe sigoe? Na? Ha, meunyoe peureulèe beuleungkap, ci deungoe. Inoe habéh nyoe na awak. Nabi Muhammad aneuk Abdul, mak geuh nyan Siti Ami, nèk Abdul Muttal, lahé bak 12 Rabiul, thon gajah, lahé bak sagoe Ka'bah, dudoe neuhijrah, kubu Nabi di tawoe. Nyan soe peugah hana leungkap? Hai trok kubu-kubu kali tapeugah Madinah pulo. Ah, meunan lahé Nabi ka seuring tadeungoe. Tapi pakon geutanyoe taperingati lahé Nabi, nyan nyang jeuet keu masalah. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Aci deungoe. Allah Taala geupeugöt donya nyoe. Donya nyoe hina that-that dalam pandangan Allah. Lheueh geupeugöt donya, donya hina. Maka hubbud dunya ra'sul kha'id. Cinta keu donya nyoe pang ulèe keujahatan. Ubena jeuheut-jeuheut nyang paleng brok ureueng cinta keu donya. Nabi neukheun ad-dunya jiffah. Donya nyoe bangké, nyang seutat-seutat bangké asèe. Artinya Nabi geutamsilkan geutanyoe nyang lét donya saban lagèe asèe. Nyan rupan tamsilan Nabi. Brok that-that donya nyoe rupanya. Tapi sigohlom nyan beutaturi nyang teuh donya. Itanyoe donya nyoe cit ka tinggai lam donya, nyang donya nyang teuh. Rupanya ta-eu teuh takreh donya. Donya nyoe nyang geukheun donya sesuatu entée maté hana manfaat keudeh lam kubu, nyan geuboh nan, tai lheueh maté hana manfaat, habéh hubungan, tinggai mandum, hana manfaat. Meusi contoh hana manfaat tai lheueh maté teuh. HP na manfaat? Nyan donya. HP tai maté jeuet ba. Meusi teukeudi taba, meusi mak teumeulinggai. Tapasoe iPhone 15 aju Pro Max. Mak, nyang pat HP saboh. Kadang pupue lé deh telepon ku. Poh 3 malam. Mak tanyoe sijuek lam kubu meukhib-khib sijuek. Rupanya tinggai geuna HP iPhone taijok lé aneuk, meugeutelepon dah aneuk i rumoh. Kring geutelepon. Ban neueu nombor mak, neujeuet beuet. Neujeuet beuet. Poh 3 malam geutelepon mak lam kubu, neujeuet beuet. Beuma droe teuh pulo ma gob. Peubuet keunoe roh takheun. Tré geutelepon, "Oh, hom teungku ilong kukab igoe ju ma droe ku kusot." Buka plak tasot. Datang bak mak, "Kiban mak?" Kusot lé mak, "Alah aneuk, oh, sijuek that. Lupiah that aneuk, oh, ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Neujeuet kirém poh 3. Roh takheun han kujak jak lé mak, oh, poh 3. Kusot lé mak, "Meunyoe han kajak jak kah keunoe kujak lôn keunan jeuet." Bèk cit. Meunyoe meunan nyan donya hana manfaat, tai lheueh maté. Sidroe ureueng geumeukat, nyang i donya peue akhirat geumeukat. Meukat kupi nyang i donya peue akhirat. Donya, tapi keupeue geumeukat? Ngat na péng, keupeue péng ngat jeuet geubloe breueh, keupeue breueh ngat jeuet na bu, keupeue bu geupajoh, ngat teuga ngat ék geuibadat. Meunyoe meunan meukat nyan roh keupada jalan, sidroe ureueng geubloe moto, keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku, ngon jak silaturahmi, meunyoe meunan nyan na manfaat untuk akhi. Sidroe ureueng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagèe haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Na péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun i donya. Sidroe ureueng geu-ék u na manfaat untuk akhirat. Ureuëng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana. Sidroe ureuëng geuék u, tatanyong keupeue na ék u, kupot u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai puthong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngon ék geupeudato. Geubeudôh ya pot u. Ya, na manfaat untuk akhirat? Manfaat, keu maka tajib tu. Ata akhirat, upu taprem. Dan itu tantang jadi puthong ka hana ba u, tapi muphom ureuëng puthong bak cara ata u muphom. Ini abah-abah nyoe raya keudimangai bak tajib. Ladôm na ureuëng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiam-piam tu iya hana ié. Taneuk peugah malée, sampai abéh dakwah ham deungon jih. Ma awak puthong muphom that ureuëng. Bukan lé. Trok bak keunan muphom ai dah pergi. Tapuwoe bak sa cerita. Ka, meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat untuk akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureuëng, "Man peue lom Teungku hana manfaat untuk akhirat? Meu'en bola na manfaat untuk akhirat?" Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Mai tanyong lé ureuëng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niroi pokok jih manfaat untuk akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét Piala Dunia ipeugét kan? Ka hantom ipeugét piala akhirat. Hana cit donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta keupada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugét lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili, pih tatiek ateueh kilo, hana jiék, hana meumot meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ié keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ié han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang lé Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureuëng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Sabab pakon? Donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ka? Watée geupeugét donya nyoe ci neukalon. Phon-phon jeuet donya nyoe nan teupat. Phon-phon jeuet donya. Di Meukah. Nyang Meukah nyan phon jeuet donya. Donya nyoe watée geupeugét lé Allah lagée keuboh ié laôt. Nya, lagée keuboh ié. Peureuséh lagée tanyoe plè rinso lam meusén ié. Peureuséh lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Meukeuboh meunan. Maka geuboh nan Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Maka dalam Al-Quran geuseubut Bakkatun Mubarakah. Keuboh ié. Dudoe-dudoe, treb bak treb, kreueh, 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 kreueh. Donya nyoe meujeuet lagée nyoe. Berarti donya nyoe geupeugét Tuhan na proses. Saban lagée jeuet geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe watée jeuet kan na proses. Itanyoe watée rhot manikam ayah teuh lam rahim ma teuh. 40 uroe. 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Meutamah 40 uroe teuk keumudian 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe keumudian 120 uroe jeuet keu sigumpal daging. 120 uroe kan ka 4 buleuen. Barô geujak malaikat, geujak pruh nyawöng, geupasoe nyawöng lam tuboh geutanyoe. Alheuh nyan watée troh malaikat geutuléh bak geutanyoe peuet macam. Langkah, rezeki, peuteumun, mawöt. Nyan ka lheueh teken kontrak. Hana pat ubah meulimong nyan. Peurjalanan udeb geutanyoe ka lheueh geutuléh, kiban udeb lam udeb nyoe, peue kaya, peue gasien, ini itu ka lheueh meutuléh. Alheuh nyan peuteumun geutanyoe, jodoh geutanyoe ka lheueh geutuléh. Aneuk miet muda-muda nyoe ikalon bak TikTok, umpah lagak-lagak inong bak TikTok. Tapike imeucewek, imeukawen ngon sinong nyan nyang lagak nyan. Ban ikalon cewek i Banda Aceh, kôb lagak sinong nyan sang-sang ngon cewek Banda Aceh nyan imeukawen. Ban imeukawen pah ureueng likot mo. Rupanya meukawen pih lheueh cre lé gob. Ka lheueh cre lé gob, nyang keu barô sambong lé jih. Rupanya awak sambong pukat putôh gob jih. Pakon hinan meutuléh jodoh, meutuléh raseuki bak Tuhan. Itanyoe di Pidie tinggai, talingkeue laôt nyoe ho pusong meurumpok raseuki. Hinoe geutuléh Tuhan. I gob laén habéh kaya idéh Pidie, itanyoe pusong keunoe teuh kaya-kaya. Ya, i gob ka bintang tujoh meurumpok idéh i Sigli bak ijak sikula. Itanyoe ka keu Teulaga Tujoh. Tujoh jih. Tiga-tiga jih bintang tujoh. Mak puléh sakét ulèe. Ka, meunyoe meunan donya watèe geupeugah Tuhan lagèe nyan. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watèe ka kreueh donya, phon-phon that geupeuduek lé Tuhan lam donya nan teupeue mi. Phon-phon geupeutrön keunoe lam donya nan teupeue? Ka'bah. Geupeuduek ju Ka'bah, pluk geugleueng Ka'bah Tuhan. Maka Ka'bah nyoe pusat donya. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh donya ngku. Maka Ka'bah peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu taloe timu barat utara selatan, nyan paih Ka'bah bak teungoh. Paih bak teungoh. Ahli nyan Ka'bah nyan, nyan keulebihan. Rupanya bak Ka'bah nyan, teuk tapeugah keu panyang, bu panyang pih jeuet tapeugah. Nyan paih bak sagoe Ka'bah, nyan watèe geupeugah Ka'bah, lôn peugah lé ceurita watèe geupeugah Ka'bah. Dudoe Ka'bah nyan ka lheueh geupeuduek lé Allah Taala, manusia pertama nyang jak tawaf keulileng Ka'bah nyan Nabi Allah Adam. Jadi Nabi Adam nyan na alèh 40 goe, bèk salah nyoe ku Syawal, 40 goe geujak haji, ya. Alèh 40 goe, 40 goe sang. Geujak haji ngon tapak. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam, geujak tawaf. Rupanya dudoe troh ju ureueng. Teuka na ureueng dudoe troh ureueng ka ramé-ramé, ka ramé-ramé ureueng, nyan teuh dudoe barô hunan geuboh nan Makkah. Makkah, puta Makkah kota Makkah. Watèe musém masa Nabi Nuh, ie banjir raya. Ie banjir raya, rupanya teungku lham donya. Watèe lham donya, geucok Ka'bah lé Allah Taala, geupinah Ka'bah. Pinah Ka'bah. Watèe ka masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neukheun keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangon keulayi Ka'bah." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn bangon ya Allah?" "Bak dasar phon, bak dasar droe." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn tupat ya Allah, pat dasar." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe hana tatupat, takalon u langèt." Kalon u langèt. Rupanya na awan meutumpôk itam. Maka seutôt awan nyan. Ibeudôh awan ijak bacut-bacut awan nyan. Geuseutôt Nabi Ibrahim. Watèe trok bak pondasi Ka'bah, ibeudôh cahya teungku. Nyan keuh inan peugöt. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim geubangon Ka'bah keulayi. Watèe neupeugöt-peugöt Ka'bah nyan, rupanya teungku, watèe peuduek batèe manyang kan ka han trok lé. Man pane reunyeun watèe nyan, kan ka hana reunyeun. Nabi Ibrahim geuék teuh ateueh batèe, geugilho teuh batèe nyan. Rupanya watèe geugilho teuh batèe nyan, geucok batèe laén, geususon lé Nabi Ibrahim. Rupanya i batèe nyan ibeudôh nguhieb, ibeudôh. Lagèe pakèk hidrolik batèe. Iék keudroe i batèe nyan. Watèe geutreun, ipeutreun lom. Nyan keuh batèe nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ya, meunyoe neujak uroe nyoe sampéng Ka'bah lam ceuntra ipasoe lam kunèng nyan keunan. Lagèe lam ceuntra nyan makam Ibrahim. Peue makna makam? Kama berdiri. Makam tempat berdiri, tempat dong Nabi Ibrahim. Rupanya teungoh neubangon-bangon Ka'bah, Allah geukirém lé Allah Taala bak malaikat, yaitu sineuk aneuk batèe nyang bernama Hajar Aswad. Na tom deungoe nyan? Hajar Aswad keunan deungoe-deungoe kan? Geukirém batèe Hajar Aswad geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan nyoe batèe lam syeuruga teungku. Batèe lam syeuruga. Singoh di akhirat batèe nyan geupeulop lam syeuruga, Tuhan. Batèe nyan geuboh mata, Tuhan. Geuboh punyueng rupanya di akhirat. Mata jih peugah haba, "Ya Allah, ikalon singoh. Pulan, ya Allah, jih pernah icôm lôn lam donya, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Nyang keujeuet ureueng tamong lam syeuruga singoh sapat ngon batèe Hajar Aswad. Buleuen sa nyang ka u likot, lôn tuan jak umrah. Watèe lôn jak umrah, keubeutulan lôn jak rot ureueng Aceh Pidie. Ilôn sabe meukleh sidroe ku. Rupanya awak Aceh Teumieng lôn tok sidroe, Aceh Pidie jampu ngon Aceh Selatan. Awak Aceh Selatan. Rupanya Dalam keulompok awak Aceh Selatan nyan, na aneuk Abon Arongan. Alah, Abu Adenan Bakongan. Abu Adenan. Na tadeungoe Abu Adenan? Ureueng beuet di Labuhan Haji, malem ngon nyan sadup ngon tumin, meunyoe tanyoe inoe tumin, nyan saboh glah mungken. Sang lheueh awai Abu jih lom. Ya, lôn kalon bak foto sigoe, Abu jih, Abu nyang na di Aceh Selatan nyan, geuduek ateueh kursi, tumin geuduek iyup. Bak rumoh lôn di Idi na foto nyan. Nyan. Rupanya hai mi meutuwah, watèe lôn tuan jak nyan roh ngon aneuk geuh nyan. Ayah leuet di Aceh Selatan. Ya, dia Bakongan, aneuk Abu Bakongan. Ayah leuet, hei, hei, aneuk Abu Bakongan nyan. Roh sigoe ngon aneuk Abu Bakongan. Watèe tawaf, geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek geuh nyan. Geusak jaroe lôn lam geutiek, geugapiet lôn. Gobnyan buku bak jaroe sira geujak, geumeudoa ju, geutarek sabe-sabe lôn bak sagoe Ka'bah. Geupeuluwét-luwét lôn, lôn tawaf ngon gobnyan. I lôn pih cukôp teuharu lôn, aneuk ulama, ulama lom, geumat lôn hana geupeuleueh-peuleueh. Nyang brat lom teuingat lôn, watèe troh bak Hajar Aswad, geudong geupeugah bak lôn. Teungku, geupeugah bak lôn. Nyan lôn, ayah lôn peugah, yah leuet, yah leuet kheun-kheun. Geutunyok ju keunan, nyan Hajar Aswad nyan, blah rat deh rukon Yamani, berarti siblah rat nanggroe Yaman. Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tatarek taloe timang u Aceh geupeugah nyan. Nyan, Hajar Aswad timang u Aceh. Jadi tanyoe inoe taseumayang, nyan timang bak sagoe Hajar Aswad. Posisi kiblat tanyoe timang ngon Hajar, meunyoe meunan Aceh tanoh, Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureueng di dalam geutak geulet ma geuh. Hai kon mandum. Ureueng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na di dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seutôt nyang inong ku takét. Maka na di Aceh awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi, geutak lé hana beutôi, dub abu-abu hana beutôi, meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awak nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka tapuwoe bak thot. Jadi rupanya neuku nyan Hajar Aswad. Óh watée ka lheueh neubangun, neukheun lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tameuhôi lé gata ubena ureuëng dalam donya tayue jak keunoe tayue tawaf." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Soe lôn hôi ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Tahôi lé gata dua droe ureuëng. Nyang peurtama ureuëng nyang ka udeb, nyang keudua ureuëng nyang gohlom udeb." Nyan neukalon geuyue hôi ureuëng nyang ka udeb dan nyang gohlom, soe nyang ka udeb? Nyoe tanyoe ka udeb? Ah, ka saboh. Ureuëng nyang ka udeb ya lagée nyoe. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mai, mantong lam sulbiyah, gohlom jeuet keu ureuëng, tapi akan udeb ukeue. Nyan ureuëng nyan geuyue hôi lé Allah bak Nabi Ibrahim. Nyang ka maté hana geuhôi lé. Hôi mandum yue jak keunoe yue tawaf. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meusi lôn hôi ya Allah, han deuh deungoe ya Allah. Awak nyan ipusong lalée that ya Allah. Teungoh iplah eungkot masen, teungoh ibôi pukat, teungoh imeukat kupi. Ipat awak nyan ya Allah bak tuasan teungoh itiek lampu ago ya Allah. Hana mungken deuh ideungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe." Nyan. Tugaih Nabi Ibrahim geuyue hôi, Allah nyang peudeungoe. Hôi! Geubeudôh Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, meugeumeuhôi teuk. Itanyoe pidie peue takheun, meuhôi peue tawök. Banda Aceh tawök ikheun. Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhôi. Cara geuhôi meunoe, umum ju geuhôi. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubena Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang gohlom keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang gohlom lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubena Ibrahim lam donya. Dan ubena manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhôi lé inong Saudah, Safiah, Aisyah, Ramlah, Hindun, Jainabun, Bungsu, Keunoe, mandum geuhôi. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe, "Labbaik! Labbaik!" Peue ta labbaik nyan? Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet, beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya, ureuëng jak haji ka jak keu lam moto kan? Na leupah-leupah ka? Nyang geukheun lam moto, "Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah." Nyang geuhôi watée geuhôi nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Uh," na lôn. Ya, meunan. Maka na ureuëng sigoe geuhôi, sigoe geuseuôt, "Uh," geuseuôt, sigoe leupah tanoh suci. Na ureuëng dua goe geuseuôt, "Labbaik, labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn." Dua goe jak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe leupah. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureuëng geuseuôt sabé-sabé, teugeuhôi geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt. Sabé-sabé geujak. Man na ureuëng i Aceh, pakon that? Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi nyoe geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lé haji lom, teuh troh masa haji, geujak haji, teuh umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Uh, uh, uh. Pat tadeungoe, ya. Hai sabé-sabé leupah, ya. Ha, meunyoe keu kaya, kaya ureuëng laén tu. Dum peungusaha di Aceh, dum ureuëng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabé-sabé leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, gobnyan meugeupingkui tan, meugeupula tan, tapi timoh cit. Ya, neukalon sabé-sabé leupah jak u tanoh suci. Ladôm na ureuëng ka teulat geuseuôt. Oh, ka teulat geuseuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah. Itanyoe umu 70 barô leupah. Watée duek ateueh kurusi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kurusi DPR hana leupah, pajan barô leupah ateueh kurusi roda. Ngon kurusi roda aja. Teutroh keudeh treun kapai pih peutreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai göt cit kon hana göt, tapi nyang keu meunan ka teulat meuseuôt. Ka na ureuëng hék geuhôi lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geuseuôt, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudôh meugeuék, iék Iblih, jak dong Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka? Bèk karuek, bèk karuek. Watée idong Iblih rupanya jih ihôi cit teungku nyan, Iblih bèk neupike itam mandum ibadat. Rupanya idong Iblih, watée idong Iblih, ikheun lé Iblih ihôi di jih, "Pulan bin Pulen." Rupanya na cit ureuëng seuôt. Oh! Keunoe jak, leupah cit kan? Leupah cit jak u tanoh suci, tapi panggilan Iblih. Maka teuwoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya, troh keunoe u gampông, lagée biasa mantong, lagée hana meuteupèh ngon haji. Iluweue-luweue puntông. Ya agam. Ék moto ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakèk silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji-haji, dum artis-artis leupah haji, tapi hana perubahan. Nyang inong-inong lagée haba nyan, leupah cit jak u tanoh suci, troh keudeh halangan, 15 uroe halangan. Di tanoh suci 15 uroe halangan. Sedangkan ibadah tanyoe i tanoh suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuéh lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igob ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon cirét. Cirét 15 uroe. Paih sibuleuen, beudoh watèe keuneuk woe, barô puléh nyan. Beudoh woe ju keunoe, ihôi lé gob, hajah. Itanyong lé gob, "Kiban hajah deh?" "Alhamdulillah, kok mangat makanan, kok mangat-mangat deh." Rupanya geujak keudeh jak meumpeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasai hajah. "Alah, ya Allah, Tuhanku, kok hebat, dah nong tuah peugah pi bak ka. Teuma kumeudoa keu kah beuleupah, kameudoa keu lôn beuleupah lom tiga teuk beuh. Untuk hana keu na tawai hana pah." Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu kah. Brat lom itanyong, geutunyok ateueh ciriek, angkat ciriek nyoe, nyoe ciriek kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab. Jak peuleumah ciriek kuneng. Keupeue ya Arab empat lansa dua boh Chevrolet na barang. Maka hajah nyan geubai hana perubahan sapeue. Iluweue lé jing, hajah iluweue lé jing. Keutat barang ukuran geutot-geutot hai teubiet. Kon hai teubiet, hana tuho teubiet geutot. Padat that, arat keutat ilikot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakèk kawat, 15 juta kawat. Ha, igob laén bloe kawat, ipageue lampôh nyan, pageue babah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakèk di kawat igoe. Rupanya teuda pada salah, bak ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilop. Hai nyoe kon mandum nyang taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Nyan. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa. Peue doa Nabi Ibrahim? Acin deungoe, aneh doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doa Nabi Ibrahim bak sagoe, "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureueng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakèe boh kayèe, hana geulakèe babah. Dan deungoe, Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe babah. Nyang keujeuet di Arab na boh hana babah. Di Arab na boh hana babah. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe baru na, kai pula lôn kalon. Ha, ureueng jih kon hana. Boh apel hana bak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana bak. Kok jai, boh pir di Arab na, tapi hana bak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh tiga takheun. Padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek teuh bahô meunan, hai taba ngku. Arab saboh empang teumèn raya, nyang bak raya boh Taiwan. Padahai bak nyang hana. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Ipusong na ureueng lakèe. Nabi Allah beuna boh, bèk na bak, nyang keu boh saôk. Ngon boh pukat. Nyang teulah seutôt bak pukat pane teuma keu boh pukat. Dudu rata rumoh, nyang boh lempông. Boh saôk nyang keu bak boh taga, nyang hana bak. Itanyoe Aceh meubalek doa. Ureueng Aceh le geulakèe, "Ya Allah, neubi bak," adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak gurundong pageue na boh? Hana. Bak jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureueng Aceh, bak jaloh, bak tan boh siumu ma. Bak jato na boh? Hana. Bak trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudéh Banda Aceh nyang bak pinus na boh? Hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak Banda Aceh nyoe pane, bak kaya kok jai lam Seulawah, boh hi. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Bubuet ho laén seumiké droeneuh. Hai teuta-eu na ié lam Seulawah boh labu beunoe, boh labu tanoh. Teuta-eu nyang pane atai laweueng ya kan? Atai laweueng deh. Ha, boh pisang tu pane atai laweueng. Ha, meunan. Ka. Kutai lé ka ujeuen na? Ha? Toh beulebat. Ka, hana peue, insya Allah, ando ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina ya Allah bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ci neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang Ya, Ka'bah, ci neueu Ka'bah mulia. Alheuh nyan lé Ka'bah peue lom teumpat mulia? Masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagée bak tanyoe lôn kalon ka peugét lom meuseujid. Ha, tapeugét ju beulagak tapeugét. Ha, teuma lôn kalon bak thot lom peugét. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugét meuseujid apong. Ateueh ie tapeugét. Tapakek drom yub. Tapaseueng ie ék keudroe meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, eunteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom? Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang mulia. Nyan, tanoh lé peugah Tuhan ubena raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, ci neueu. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci bahasa geutanyoe. Nyan, kalau na tanoh nyang mulia, dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan, na tanoh mulia atau tanoh suci. Alheuh nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam 3 minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, tu. Uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan na buku teungku. Meutriliun buku nyang ipeugét. Na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Quran. Barosa keujadian di daerah Teumieng, daerah kamoe keudeh u Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam, dum ureuëng ka habéh dum, ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ie barosa, bak ipereksa bak jeunila rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunila, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bai buka teungku, hana meubulut meubewok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng ka abéh, ka na nyang ka lham, ka éh takue ié geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunila, iyup inan meupeuduek, icok lagée sot ju bai buka, hana itamong ié meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang iteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung keu la ilaha illallah nyan teuh akhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung keu la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng beurat di timbangan di akhirat. Paleng beurat amalan nyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sebab rupanya bak pintoe syeuruga pih kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng teuh maté meureumpok keu la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureuëng, "Oh, meunyoe lagée nyan teungku ka keuh kupreh teuh maté ukheun." Ya, teuh han teumeung kheun. Sebab itanyoe maté nyan ka lagée ureuëng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureuëng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai teuh maté. Na ureuëng teungoh geuduek-duek bak keudè tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya, cukai-cukai dudoe, ho, dan beudalé rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, ureuëng teukeujot kan peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Sa, tuan meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, siap, aneuk trueng keuh. Ha, akan aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawat lom, puam sipak batée, am puskesmas ki geude. Ka keu lam puskesmas. Meunyo ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé geutajai biasa-biasa tu kan. Menurut biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe dah. Meuhi tanyoe ladôm ka biasa, na lagèe aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi teungku watèe maté nyan inan sagai. Watèe maté nyoe, inoe gunci, meunyoe teumeungkheun, ka keu terima kasih. Payah that-that teumeungkheun nyan. Pakon? Na penyebab. Rupanya penyebab jihalang lé nyang laén. Sampai han teumeungkheun la ilaha illallah. Peue penyebab han teumeungkheun la ilaha illallah? Nyang pertama durhaka keu ma keu yah teuh. Ureueng durhaka keu ureueng syik, watèe maté payah. Sebab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na cerita Alaqamah keu ka sang nan lôn peugah ka cerita Alaqamah. Watèe maté ka hanjeuet kheun la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureueng syik, watèe geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan penyebab watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah durhaka keu ureueng syik. Alheuh nyan peue lom penyebab hanjeuet kheun la ilaha illallah watèe maté. Ya, termasuk mupat. Mupat watèe maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureueng mupat. Nabi Adam, watèe Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun, "Adam, wala taqraba hadhihis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bèk tapajoh-pajoh, bèk taputoe droe bak kayèe nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim, Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Kareuna seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagèe nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureueng nyang hamé kalon taseunang gob. Roh cara ai. Hai eu taseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagèe nyan ku. Rupanya imita teucara teuingat di watèe Allah geupeugah han geubi peutoe bak kayèe nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata Adam geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn, Adam. Nyoe na bak kayèe sibak nyang geutham lé Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayèe nyoe, gata akan kekal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata kekal." Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam, beukapatéh kèe Adam. Beukapatéh Adam, kapajoh Adam, ngak kekal keu deumi Allah bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, teuingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagèe Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureueng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keurô tapatéh. Nya ni, ureueng-ureueng meusulet. Ya keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudeumi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureueng meusulet le peubloe nan Tuhan. Teuntanyong padum eungkot sikilo, icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Teuntanyong ilan sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudeumi Allah lôn teungku, 23 pangkai. Geucok inoe 18. Deumi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagèe nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagèe nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watèe pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe wana. Peue hikmah? Geupeugöt donya. Maka na donya ka na tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana geutanyoe kan? Na ureueng peugah, dak bèk geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga. Meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan, gara-gara pajoh boh khuldi, maka na geutanyoe. Nyang keu rupanya nyan hikmah pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugah donya, geucok Nabi Adam geupeutreun ju donya. Watée treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mo. Klik bahasa tanyoe inoe. Ngieng pidie mo. Nabi Adam mo sabe-sabe un, un, un. Rab bée 300 thon mo sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon teuingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih jipike tinggai jih lam syeuruga. Jih geupeutreun lé Tuhan. Nyan, ni peureulée beupeutreun gob, rupanya jih peue? Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang ka nyan. Bak tapeupeureulée beususah gob, droe-droe teususah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe payah deungoe babeh, bék karu eunteuk. Bék eunteuk ban peugah Iblih jak u laôt, ban woe lakoe laôt tu nyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, "Engku Wahid." Hai, dah meurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya jak u laôt, cit deungoe babeh. Kan jak kawén kot. Kan jak meupukat. Kan jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Jak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih, oh, ma bagaih that informasi bak grup ibagi. Man saboh laôt jih peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunoe akai eungkot. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkot lé Allah geutarek di lidah. Nyang geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkot. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkot hana lidah, rupanya eungkot peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkot hana lidah. Laén sineuk mandum kana lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue ngon kok bahaya meucabeueng lom lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awak nyan i laôt. Neukheun, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé pawang pat surée neucok lidah droeneuh suet. Seupot ngon surée neualét ma neuh. Kongkol lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkot lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkot geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet li, peue ta meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuh kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuha. Teubiet su lam babah. Oh. Thon Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu nyang tasot. Oh. Thon Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté mah. Kèe honda-honda goe pakai. Neuteupo kaméng. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pi. Dak meudeh malam dakwah keu ika semalam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyang ju lom. Bukai lé peubuet ka keunan keu kaméng jadi dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Putai cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Bèk sampai meuramah droe ku hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kalon. Nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Iji meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh benda mulia. Nyan seutôt benda-benda laén mulia. Lagèe tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadèe butho, tapeugah keu lapék Qur'an, kulét-kulét leumo mulia, nya kan? Icôm Qur'an lé ureueng, bah icôm poh 3 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icôm Qur'an. Ban icôm Qur'an, ka meucôm kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Qur'an. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adèe butho, peugah keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Qur'an meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icôm. Ma kulét leumo tapeugah keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayèe geurubung-geurubung, bum, bum, bum. Ipèh tambo poh 3. Tan kira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue poh-poh 3 neupoh kèe. Beutôi lé ureueng poh sawo hai limpa. Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Cit ka meungon ngon Qur'an. Ya, dikalon. Nyang keujeuet bak piléh ngon mantong ngon ka meuhi. Ngon cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bèk salah-salah piléh ngon. Maka cit neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok, ilôn hana TikTok, hana peunah seutôt, beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumah lé gob, teupeuleumah sa nyang meungon nyan, rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salaf sabe-sabe salaf. Sabe-sabe gatai inan. Lôn kalon teuh peungalaman, rupanya meunan ku. Teuh tajak bak jalan, teuh ta-eu moto idong, bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, nyang sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng Teungku, taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang keudong Avanza, Fortuner, Pajero, meusapat, CRV, sabe-sabe moto, moto mewah geuidong. Nyang hana pun nyang seutôt moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyang neu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Buta tu'oh piléh ngon. Kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Iya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulèe nyang mawah nyan. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang sekedar bak keudè kupi, hanjeuet ba u rumoh. Nan doa, eh? Na ngon teuteungku, meusi gobnyan teungku jeuet geubaca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, lheueh tabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, nyoe pat lôn." Neupiep rukok, Teungku? Hai jeuet cit. Tajok, tajok rukok-rukok lé, lheueh piep rukok takheun, "Teungku, aci neuteungoh Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah that trép ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abu neudeungoe sigoe, na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that nyoe, Teungku." Boh ci kheun lé, "Uneuk deungoe sigoe." Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi Teungku. Oh ma, up, up, hôi deh. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bèk iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe ata awai hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca siratal. Jadi watèe talok lam kitab siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting nyang lurus. Soe Teungku, oh, patôt ka na deuh-deuh meuseujid, ka dôh seutôt bieng teupat sabe. Patôt keu mugreb igoe meuseujid, lôn lampung bieng mantong, krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sabab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagèe. Adoh tunyok-tunyok bieng lakèe bak Tuhan bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagèe nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba uru, na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keunoe, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urusan bèk ba u rumoh. Kiban Teungku ngon bèk ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka abéh skincare lapan boh tong hai tem putéh. Itanyoe ban meureumpok sika putéh ju peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih sinong nyan, aléh seupôt mata watèe nyan aléh kiban. Itanyoe lagèe ka tron Thailand. Ijih na meuhibot Malaysia peucut. Ha. Itanyoe hana lagak, meureumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureueng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bèk ba u rumoh. Bèk ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakèe jak u rumoh, peugah hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Nyang meunan ju peungeut-peungeut bacut. Bèk watèe meureumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, itanyoe peurumoh teuh tari. Ilakèe leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakèe leumbôi WA, nyan hana pre chat peurumoh teuh. I-chat ju thap tup thap tup, iceumeuchat. Itanyoe tajak ceumeuchat, oh laén ijih rumoh tanyoe ceumeuchat. Bak iteumeung péh plôk-plôk chat lom. Itanyoe iho bak tuasan teuh laboh bukat ijih rumoh tanyoe ro. Iteumeung laboh, iteumeung laboh, itiek lam puago langsong aju, ibahu pukat-pukat dalam beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako ku sakét ngu. Ha, maka nyang ngon model nyan bèk ba u rumoh. Kutai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Meunurot dakwah bak teungoh laôt ka lagèe nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet taba u rumoh, ngon nyang tapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureueng jeuet tameungon. Nyan, neukalon asai ngon mulia, lagèe Quran meunoe, mulia kulét leumô meungon nyan. Nyan, lagèe tanyoe meunoe. Tanyoe na peureulèe, na neueu ka ureueng icôm-com jaroe, na ton neueu ureueng nyang meurumpok icôm jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na tom neueu ureueng lagèe icôm jaroe lé gob. Ha, soe bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan. Ulama-ulama ka meunan taicôm jaroe lé. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, itanyoe na hawa teuh beulagèe nyan. Hawa. Thon nami muda, hawa Teungku. Meunyoe hawa, hana payah beuet deh. Hana payah beuet keu meunyoe hawa ibalek-balek jaroe kan. Tameungon ju ngon ureueng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutôi tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak nyan, tamat ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek nyan. Mam nyoe jaroe tanyoe lam geutiek nyan, jaroe nyan ka lam geutiek tanyoe, tahu ju. Ya ju. Siap tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan. Siap iteugom jaroe Abu icok. Ibalek-balek jaroe Abu, man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu tinggai tajok ju. Ha? Man 10 droe rumoh mat jaroe, lhèe keunoe nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu peuet goe balek-balek jaroe tanyoe. Inan syah. Dua goe cuma cok kan balek. Ali an takheun ju tinggai lam até mubuet, lheueh nyan cirét han takheun. Sikaroh icôm jaroe-jaroe tanyoe pakon tameungon ngon ureueng nyang icôm jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakai. Hana meungon ju mantong ngon jih. Jak ju hana jak jih, tapi teutamong polisi, atai plueng meusigoe ngon jih. Nyan nyan siat awai tanyoe lom. Tum, su beudé sigoe tanyoe lam bangga keudeh. Itanyong lawai nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. 5 kilo barang sajan ni. Rab iramah ke. Alah kuteumeung grup pageue kira aju, kira aju. Lheueh kugrop pageue nyang meusawak aku ina, ka kira aju. Utak jai takira, meutakira-kira nyang meuteumé. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju. Utak jai kira, mulai phon ka kira aju, ka kira aju. Taton hai kumira ke, ka kira keudroe. Ka. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Sebab Nabi muli nyan. Ka, nyan ka trok tamong bak ceurita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mi eu. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuh awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya, pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram. Lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Nyang barosa di Aceh meusigoe teutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram cukup luar biasa. Tapi barosa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meutapeudaléh teuh keu ulama, ulama tapeudaléh, tanyoe ka pungo peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé, beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe ureuëng nyan meulagu-meulagu ju keudroe. Itanyoe beudôh jak teunak teuh ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah ka tham. Nyan, tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" "Hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram." "Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peue jeuet ka puasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil," geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt di Tuhan. Nan teukan geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan ku. Masa Nabi Musa raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" That jai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban jua nyan lagée meukeuleumpok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe nyoe. Itanyoe ban sakét, bék tapeuplong bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, peuplong bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na peuplong keudeh, ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geuteuk keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubuet teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lom. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak semprot beuruna. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma duk. Keuneuk lahé aneuk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Gohlom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong merupakan manika, gohlom meurot lam rahim mai." Teuingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong." Peugah teuh peungumuman. Raja Fir'aun, rakyat dum peurintah dibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bék lahé aneuk agam, tinggai bék tabi meutuboh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugah peungumuman tipék rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, nan tom teungoh-teungoh u darat keudeh. Nan tom teungoh-teungoh u darat. Neujak u Langsa sigoe-goe. Bék habéh umu neupusong u Langsa nan teupat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureuëng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureuëng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada hana peugah lé jeuet. Daripada yue lom keulayi sigoe teuk, kukok jra teuh cit. Ya, nyang mayak-mayak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyang neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Mahot nyang jak teuh nyoe. Ka, ini peraturan. Fir'aun lagée nyan peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngat bék meutuboh. Meunyoe meutuboh, rhot manikam lam rahim ureuëng inong jeuet keu aneuk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh teupat. Ubena ureuëng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meutuboh. Tiep malam rata rumoh jak peuriksa lé teuntra, hanjeuet na ureuëng agam di rumoh. Nyan ban. Nyang ka mumé-mumé mandum jak peuriksa. Nyang gohlom mumé tiep malam jak peuriksa rata rumoh jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata tiga-tiga meunoe jih kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han meuteumé payah teupeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumé bahasa Indonesia, beu bahasa Aceh jih baru paih. Ka? Ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Jeuet ni droeneuh ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik, turun ke bawah. Masuk ke dalam. Keluar. Hana keluar, keluar ke. Engkah meuteumé. Nyan jeuet seutôt bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Hana peue. Hai keluar-keluar gitu oleh ureuëng. Pane nyoe keluar-keluar. Sika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meurumpok. Meunyoe bahasa Aceh meurumpok, ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tré keu talo keu. Ka? Hana kan? Nyang bahasa Indonesia han meurumpok, tapi bahasa Aceh meurumpok ka. Jak tanyong rata rumoh ju tanyong, "Bu, na mumé droeneuh?" Hana. Ubena ureuëng mumé jak tanyong lom. Nyang mumé-mumé tiep malam. Ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuk agam, poh maté. Asai lahé aneuk agam jok keu kamoe, cok ju peudeueng, puak koh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa deungku mumé rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bék tamong di rumoh nyan. Hana peue peuriksa, ka lheueh peuriksa ilong, padahai jih pih tai peuriksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagoe. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh, ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh Fir'aun, kon göt tapoh keudroe teuh." Keuneuk neucekak, meunan kalon aneuk geukôb lagak, kôb tari aneuk geuh uma han troh até, lagak that aneuk. Nabi pane na nyang hana lagak droe. Adak meuroh duek-duek aneuk tanyoe sia. Meunan ju bak takue. Kita ke bak Rohingya keunoe kaya. I laôt kulét, i laôt bèk trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Baroesa i laôt, i han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Iban cara teuma. Han kupoh, iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Mai keu mata tipoh ék tateun. Iban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Mi iteumeung lé jih ureueng ikoh takue, lôn ipoh, iteuk rumoh-rumoh teuh lom teuh macam dunia teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh hai neupeugöt tong di saboh. Peugöt tong keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata paih nyoe keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt teuh tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Paih nyoe teuh lam ié. Lam krueng hanyut, ju siap hanyut. Rupanya iba ju lé ié nangku sangkot keunoe, sangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyut u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju hanyut. Tinggai gah lah, ya Allah, dan ku tapeuseulamat, rhot cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak misé. Hana iteumeung lé bui, rungkôm lé asèe. Peue jeuet keunan lom hanyut, hanyut ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Di eu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na tong hanyut lam krueng. Oh, jak cok, jak cok ju, jak cok ju. Beudôh teuntra jak cok teuh. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Teuingat Fir'aun. Nyoe peue tong nyoe, peue na soe, peue tong soe. Teuingat Fir'aun, mangat cit beutong soe ju, ngat talawan tong soe kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho-ho, bèk hu laén meurama kèe nyang keuneuk woe. Peue tong na soe, peue tong soe nyoe. Rupanya di tong nyan beudôh teuntra teuh ineuk acok. Bai jak teuntra ineuk acok tong nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh u teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tong nyan, iwét-wét tong nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Nya, geubeudôh Asiah geujak dong deungon bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah, geukheun geumat lé Asiah, pakat ubena nyan peuék watèe. Nya, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureueng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geucerita meunoe. I Fir'aun, Asiah nyoe watèe malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakèe poh ma ngon yah, ilakèe pluek kulét ulèe keu mata. Meugeumong teuh, kri geumong, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureueng syik ku, ya Allah, neubi idin, ya Allah, keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droen, ya Allah. Nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon, tapi meusimalam han tam meurumpok. Pakon? Watèe malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugöt Iblih saboh. Cukôp saban ngon Asiah. Nya, saban ju lagèe Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keuh di Bang Un ngon Dek Iblih. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keutinggai Asiah rakitan. Hai Asia rakitan kan tu'oh timbak na beureutoh tan. Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asia, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah aju. Ha, dak basa tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asia, nyoe pat, na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe, beuh." Soe lé Asia, juga. Bèk tapeugah trang that, iteupeue lé aneuk miet. Rupanya watèe malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asia, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bèe wangi, wangi tuboh Asia, wangi that-that. Padahai hana geuboh minyeuk wangi. Hai tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi, tinggai droe watèe na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bèe geunteut peue nyang man. Maka talô minyeuk wangi lheueh geugeunteut. Geunteut pih bau manok ruboh tapajoh. Mampu tanyong ka meunan lakoe teuh tateumé dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nya, watèe ibeudôh Fir'aun ban ibuka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Ban ineuk tamong ibeudôh bèe wangi tuboh Asia, wangi that-that. Nyang keuh inan jurubah, bum jurubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Teujaga poh 3 uroe ipeugah bak Asia, "Asia hana jeulaih beuklam. Teungeut that. Malam singoh beuh." Ha, malam singoh lagèe nyan lom, sabe-sabe lagèe nyan. Asai reuncana ineuk peubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bèe mangat Siti Asia. Ah, keu di Fir'aun ka, peue nyang hai ka gantung kloh lah kan? Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asia nyan, Asia. Rupanya geudoh Asia geujak dong nyan, ijak jutong nyan bak Asia. Nyan, nyang hinan keu contoh. Bahwa tanda ureueng gèt geukirém bak ureueng gèt Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureueng gèt bahwa geukirém bak ureueng, walaupun hana lazem that lagèe nyan. Hana musti lagèe nyan, tapi keubanyakan lagèe nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakèe meu'ah tanyoe ureueng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém tanyoe. Neupeugah até ilôn pakon lakoe lôn hana gèt akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureueng brok itu ha. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagèe nyang geukirém jodoh itu ha. Peugawèe ngon peugawèe geupeukawen itu ha. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh laga-laga, tatamong tata-eu pakai. Rupanya peugawèe ngon peugawèe, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawèe ngon peugawèe peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Ureueng kaya ka ngon ureueng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang baroesa na ureueng Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe, i sampéng meuseujid, hantom geujak u meuseujid, meukeujeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon ureueng kaya ngon ureueng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova, nyang geukirém Fortuner di dalam rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapéh. Moto meu tulak trok rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumula likot. Nyoe kan taijek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak meuharok, peurumoh tukang kawe, tikat kawe rumoh, boh eumpeuen, nyoe kan? Hana meunurot nyan. Nyang habéh gura ureueng geumadé, ureueng lakèe seudeukah, sabe-sabe lakèe seudeukah. Meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Nyoe meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureueng keumawe. Ureueng keumawe nan takalon. Nyan hai ureueng keumawe, nyang uga kawe. Meusi geukeumawe idéh darat, lam lueng geukeumawe. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé, ka nyan. Meunyoe meunan geuneuk kawe eungkot krup, na peureulèe mata beuraya ubé mata yèk. Ha. Meunyoe geuneuk kawe eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, seurabèe. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawe ubeuet. Nyan, siap, prap, ikab, ubeuet ikab. Pak eumpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan eumpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh peureulée beuikab bacé Teungku beuraya bacut. Empeuen payah peuraya, mata peuraya. Peureulée taneuk kawé bacé, nyan payah boh cangguek. Ya kan? Cangguek keu empeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bék rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh peureulée bacé beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purée gantung. Cangguek purée keu empeuen tajak kawé yée deh i laôt. Ék kab. Ék kab, meusi glang taboh keu empeuen lagée bunoe tajak kawé yée, ék kab. Watée takawé yée Teungku ka teuntée surée keu empeuen, beuraya lom empeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulée. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulée meulintée teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh peureulée, jok aneuk bak teungku. Nyoe empeuen. Cok aju aneuk dara eu nyang gleh siangén, nyang putéh, taisok sidop swallow, ék ta-eu, nyan model nyan geujak kirém. Bék enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Geulap masa depan. Teuta-eu jih, taisok ija teuleukom lagée manyét meuteumé lam kubu ka 15 thon. Udeb lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutarabah meureumpok. Watée tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bék model nyan jok bak teungku, ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok aju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak empeuen kawé. Beuneung beupanyang, hi hapiet, keudeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang beuladeh. Peureulée lom beupanyang beuneung, hi beuladeh blang aju. Lewat blang beuladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meurumpok teungku meusaboh. Lagée tanyoe keumawé i laôt lam kawan eungkot ban ta-eu cit lam kawan inan, ban meurumpok siap, meurumpok kayée hanyoe tiek aju keunan brom aju tatiek. Nyan dak meuhana empeuen sigoe-goe roh neuh. Muam tarok jukru ban, mantong eungku ureuëng marok nyan guna nyang kon bak babah, bak rueng meukeumat. Bak iku meusakot meucai-cai teukem, teububueh bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan kot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan teungku, meureumpok saboh lam kawan nyan. Siap ban tatiek u Samalanga na meulimong thon di Samalanga, hap iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyak. Alhamdulillah, Ayah. Peue ta alhamdulillah? Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto ka na. Alah, Ayah nyan malée gak-gak beuna. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuah. Cap, jak lom. Na meulapan thon ideh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah." Peue ta, ya? Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, ma peue ta teuma? Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe, geupeugah jak silaturahmi, ayah. Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bèk inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyang ka jeuet takheun na. Wah, keunoe, bèk pèp-pèp inan. Wah, wah. Ya, aneuk ka ikab, aneuk ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Man 8 thon barô ikab, Teungku?" Hai, eungkot nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe cit nyang ureueng jak u laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jih ka meurumpok ngon lôn. Eungkot nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkot seumilang lam krueng ikab sabe. Ha, jan-jan trok meusigoe minggu tina na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ék ikab, barangkaho. Han, trép barô ikab. Eungkot koli laôt, payah meurumpok. Ék tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Masa nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Soe lé ureueng, hai nyak. Let's go. Teupo aneuk lé. Ha, jai. Peudeh apa? Bak tuasan Sinar Baru kadang tu. Bak Sinar Baru lah. Bukan lah, peubuet ka keunan. Ai, teungoh tapeugah tanyoe eungkot payah ikab. Geuseuôt lé ureueng Pusong, "Hai Teungku, peue bak yah hampak bak TPI nyang bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong tatiek kawé ka beutôi suwiek." Suwiek hana payah that ka, empeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idang. Ya, meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureueng nyang saleh nyan payah tateumé. Seuôt ureueng inong, "Ilôn kana, alhamdulillah, aneuk lôn kana jodoh Teungku." Ureueng nyan baru geupeukawen, han 2 buleuen nyan ka ilakèe-lakèe lam saboh teuk siat a-a ilakèe. Beutôi nyang suwiek, puhan man bagah-bagah meureumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti Asiah, neukheun lé Asiah, "Hai, ho teuntra kah, buka tông, ci buka tông. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka tông." Rupanya bai buka tông ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka paloe. Tajaga bèk na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai Algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bèk, Fir'aun." "Peue bèk, bèk? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteu'oh lé Asiah, "Hai, bèk, bèk neujak poh neu-eu aneuk nyoe cukôp lagak ganteng, keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk. Hanjeuet ilawan lôn. Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teupeulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara." Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Manteupo até nyang leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, puam. Fir'aun teuduek, kamoe agam, cungke balek ju. Ci reuloh deuh, bèk ôk sagai. Bai peugah nyan siap, aku rela demi segala-galanya. Mampu dayang ma. Dua lapéh tasot i luweue, ban dua lapéh tasot. Bukai lé, pupuk ka keunan. Ka Rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara Nabi, watèe trok dalam istana Nabi Musa, deungku, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watèe Nabi Musa, "Hai neuk miet, keu kai mo lé lakèe susu." Ua, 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 meunyoe basa tanyoe, ua, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ha, ka jak angkat keu aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta kugaji. Sibuleuen." Ubena ureueng jak peutaba teuk susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh han geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, geuada-ada hana paih muka culok-culok ju keunan, Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuk lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun teungoh ipeupah bi susu aneuk miet. Geubeudôh gobnyan, gobnyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuat-kuat bi susu, geudeungoe na péng bacut, geujak ju gobnyan. Jak meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungök cit ka aneuk geuh Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adak dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju nungku. Nyang keujeuet neu-eu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Kon lagèe tanyoe, bak mak gob, oh, kok jumoh teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk musim basa tanyoe mantong layôn bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe nungku, ijih meusi neuk beurangkat, watèe neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meu-15 menit ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk layôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meu-15 menit, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagèe teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagèe sutra janggot jih. Meumahayôn-hayôn teuh janggot. Mahayôn-hayôn janggot layôn keunan teungoh jingeuk Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa krum bak janggot, geureudum geurinta. Arab teusuet nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom irasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nyan, hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu, nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Geutanyoe geuboh sakét, keupeue ngat teuingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe di Pusong hana banjir, ie rayeuk, ie ék biasa. Hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watèe ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureueng chik, nyang keu ma teubarokon, meuteuingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nyan baru, "Aduh ma eh, aduh ma eh, ma eh, ah, ma eh." Untung na keutu lé ma, barokon na ka hei-hei kèe. Ya ka sakét ka hei kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Ya, keujeuet geupeusakét nyoe. Ya, kala. Rupanya Fir'aun lagèe nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét, lam utak sakét lagèe keuneuk teusuet nyawöng. Ikheun bak algojo, algojo, kacok peudeueng katak nyoe manyak nyoe. Kakoh takuai. Geugrôp-grôp lam Asiah, keupeue lé nyan akoh takue aneuk miet. Icarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Geutôi lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Itôi lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet ié meuyah aneuk miet." Leubeh bak buet yah ilom sakét that-that. Geutôi lé Asiah, "Hai, aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh." Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Peue hana ituri, hana ituri. Meunyoe hana patéh neutés. Beudôh jak cok teuk méuh saboh talam. Saboh tapeusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa? Ah, ci eu na ituri apui peue han. Peuleueh Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet keuneuk culok lam méuh. Keuneuk tuléh lam talam méuh. Apui sampéng geutapih lé malaikat. Pam tapih bak jaroe. Pluek lam apui. Meuculok ju lam apui, meungeumén-mén di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawoe-cawoe apui keudroe geuh. Ubena ureueng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui pulok labah. Bak meupulok labah meututong di lidah, puh geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureueng maksiet ibadat. Geubalah lé Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong bak meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Ya, ya, roh jak kheun ayah sigoe nyang keujeuet tutong lidah. Ya, ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugeujak dakwah teuk. Pakat ureueng meuiman keu Tuhan, na ureueng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Teuingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulayi bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun," kakheun sigoe, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itôi lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe kapajoh bu beuh." Nyang keujeuet asai kali peue-peue dah jeuet peugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai kali jok, nyang jeuet peugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun hai, kah bak lôn gulong peurayeuk macam. Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureueng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe kakheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Rupanya Fir'aun beungèh that, ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, pasok lam peunjara." Beudôh Nabi Musa meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kan plueng ureueng nyang teutat Nabi Musa, plueng mandum. Watèe plueng paih bak binéh pasi, ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh itanyong lé ureueng teutat Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun pih ka iteutat ngon pasukan nyan. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man? Tagisa u likot maté. Empat laôt dikeue, groe laôt ju. Hanjeuet kumeulangue Musa, oh." Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Puam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa lôb. Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureueng-ureueng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok di Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. Di Fir'aun hana teuingat ilée keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Ingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thon padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue nyang hana bifi keu lôn? Kok lagak jalan, nyang masa Fir'aun lam laôt na jalan. Masa lawét nyoe, ya ateueh jalan na laôt. Hai anco jalan, teuh itoh jeueng keu laôt mandui wateuh. Tinggai jalan miyueb. I Nabi Musa ka lam laôt juna jalan. Ibeudôh Fir'aun itamong trok jih u dalam, meuyak tiôb dan Nabi Musa. Watèe trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulayi Nabi Musa, lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh nyang buhuk jih. Iteubiet su, "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan, Bu, kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dan peugah bahasa Indonesia. Ci peugah hai kah meucarông kah. Gob peugah mandum salah. Buhuk pada doa keun. Buhak. Tadong ngon jih lom. Ka, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, peue ta? Nyoe ka jimeuiman, ya Allah." Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah, tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé. Watèe keuneuk maté barô meuiman." Nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Nabi Musa. Fir'aun ka jimeuiman, tapi watèe karab maté barô jimeuiman, han geutueng lé, geutôp pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, peue ta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutueng lé Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, teuingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeukaru inong gob, ya Allah. Tiga tok roh nyan, ya Allah. Sebab kali keudua langsong jih teumeung. Kutanyong bak jih peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya, trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikée. Bak lampu agoi mumat. Rab maté ku ipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak luasan gob. Han lé, han lé. Meunyoe panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé. Plak maté. Ka geupeuamphon dau. Nyan teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka bak reukueng. Ineuk teubiet. Teuingat, han lé, ya Allah, kupeukaru lakoe gob. Ureueng nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kumeulakée amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lempap. Ifiti, bak ifiti. Hanya challenge. Bak challenge nyang keu main tu turok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah. Tateumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakée taubat. Kheun Allah Taala, utôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krup geurintak, maté kafé jih. Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watée keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meudoa watée ciret, meuratéb watée geum. Nyan ka akai tanyoe. Meudoa watée ciret, asai ka ciret ka meudoa. Hana pre-pre ciret, hana idang, rak ateueh, uwak, rak yub, brrr, itu bit. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakée beuteudong, cit payah tadong, maha meulipiek ék teuh. Meudoa watée ciret, meuratéb watée geum, nyan watée geumpa. Goyang. Nyan baru la ilaha illallah. Meunyoe hana teuga goyang, hana mandum la ilaha illallah, het geumpa sigoe, peurasa. Itanyoe nyang tuha-tuha, la ilaha illallah. Nyang gadih-gadih cok HP ju tuléh, gempa. Bak TikTok, bak Facebook tuléh, gempa. Ka 15 menit na ureuëng komen, "Pat gempa?" Pusong. Brat. 3,4. Skala Richter. Nyan 3,4 skala Richter ka teumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 34 koma skala Richter. Ka teumeung peugah status. Litée-litée jai jragen meusapat. Tsunami Banda Aceh 7,8 peu 8,7. Pokok jih dinan ureueng nyan watée tsunami. Kon dinan, lé 7,8 skala Richter, mandum meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meuratéb. Ureueng geudang ngon honda, pam reubah. Ureueng geudang bak jalan, pum reubah. Nyan ban geumpa. Bak mé teusut ukeue Banda Aceh. Nyan ban geumpa watée nyan. Nyan mandum ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang brat la ilaha illallah, nyang hantom jak u meuseujid meusigoe pih. Hantom geujak u meuseujid, iteubiet su la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan cit kan meunyan ku, hai Cina ipeunayong dum sira iplueng imeuratéb. Ieu ureueng Aceh la ilaha illallah, la ilaha illallah. I Cina sira iplueng la ilaha illallah. Peue lai ma keu lai. Nyang keujeuet asai ka geumpa ka teuingat keu tu. Ha? Maka Allah han geubi seunang sabe tanyoe. Han geubi seunang, geupeugah sakét, ngat teuingat keu tu. Han geubi kaya sabe, geupeugah sien sigoe-goe. Aci neukalon. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero, di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi di Pajero Tuhan. Watée lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teumantong jak, aneuk miet dua boh. Lheueh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, shi, Pajero barô, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajée teubai. Kok leupie, lagée cakée ngon leupie." Engka, sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb ju musik dalam. Lagu, lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meuratéb, eh? Lam moto nyan na ureueng meuratéb? Pat takuwok, eh? Bang meusabah ijak, ukeue supir itampai supir, keudeh jak. Mandum hana meuratéb, oh ma ulée, tung, tung, tung. Hana meuratéb, pajan meuratéb, teureuk lam lhok. Geureubum lam lhok, ban siga, ban sabah moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero, di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi di Pajero Tuhan. Watée lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teumantong jak, aneuk miet dua boh. Lheueh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, shi, Pajero barô, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajée teubai. Kok leupie, lagée cakée ngon leupie." Engka, sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb ju musik dalam. Lagu, lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meuratéb, eh? Lam moto nyan na ureueng meuratéb? Pat takuwok, eh? Bang meusabah ijak, ukeue supir itampai supir, keudeh jak. Mandum hana meuratéb. Oh, ma ulèe. Tung, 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 tung. Hana meuratéb, pajan meuratéb, tereu lam lhok. Geureubhum lam lhok ban sigoe ban saboh moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Rupanya, meudoa watèe ciret, meuratéb watèe ka sakét, ka tinggai keutu. Rupanya Fir'aun lagèe nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Nyoe ka meuratéb, ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tueng lé iman jih. Rintak keudéh nyawöng jih." Pruek geurintak. Rupanya maté Fir'aun lam laôt, hanyét manyét Fir'aun bak binéh pasi, icok lé ureueng watèe nyan, ipeugöt iboh balsem. Kon balsem cap lam. Iboh formalin, dipeuawét, ikeubah lam museum Mesir sampoe uroe nyoe. Mantong. Ha, lam museum Mesir. Nyan meunyoe neujak u Mesir, péng-péng Mesir. Nyang péng Mesir bak péng nyan iboh gamba Fir'aun. Ilôn na sajan kusiôn. Ata ijok lé ngon i Mesir, iwoe i Mesir meurumpok i Arab ureueng nyan. Aneuk miet geutanyoe i Aceh. I Mesir jak kuliah, ijok keu lôn siôn. Lôn kalon teuk gamba Fir'aun. Ipakat jak lôn, Teungku neujak u Mesir. Bak nanggroe Fir'aun ka pakat jak kèe, ka jak kah ubah mantong. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon nyang lôn peugah bunoe, lham Fir'aun. Gara-gara lham Fir'aun, meuseulamat teuk Nabi Musa. Seulamat Nabi Musa. Umat ureueng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi jih, maka berterima kasihlah Yahudi itu kepada Tuhannya dengan selamat nabinya gara-gara lham Fir'aun, maka bersyukur kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Meupuasa teuh nyan, nyan gara-gara Yahudi puasa bak 10 icerita bak Nabi Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi nyan cerita, geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan alasan kah ka puasa, leubeh sunat lôn, lôn puasa." Maka Nabi tanyoe pih geupuasa bak 10 Muharram. Maka tanyoe na sunat puasa 10 Muharram. Maka na ulama geupeugah, meunyoe tapuasa uroe nyan siuroe tok, Yahudi pih puasa. Meuhi that saban that buet tanyoe ngon buet Yahudi. Maka geuyue tamah teuk siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Tasyu'a nyan uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka ureueng geupuasa dua uroe, Tasyu'a dan Asyura, 19 ngon 10. Na ureueng lom ulama geupeugah, ata sunat biasa sunat lhèe-lhèe goe ju keudéh. Maka na ureueng geutamah lom Tasyu'a 19, Asyura 10, tamah uroe keu-11 siuroe teuk, lhèe uroe geupuasa lam buleuen Muharram. Meunyoe meunan puta keusimpulan, Yahudi bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Syukur kepada Allah. Puta syukur, rupanya kon selamat Nabi Muhammad. Peue cit? Lahé Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, geupeuseulamat ureueng inong lé Allah. Nyan seulamat ureueng inong. Geuseuôt lé ureueng agam, "Man ureueng inong seulamat, keupeue kamoe khanduri?" Hai, gara-gara seulamat ureueng inong na geutanyoe ureueng jahiliyah ka ipoh ureueng inong mandum. Meusi hana ureueng inong, hana mak tanyoe, tanyoe pat lahé? Lam katron Thailand. Gara-gara na ureueng inong, maka na geutanyoe agam. Jadi, bersyukur geutanyoe kepada Allah, nyan keuh maka takhanduri, nyang keujeuet sifeuet ureueng Aceh. Sifeuet ureueng Aceh, asai ka na nikmat, mandum geukhanduri. Nya kan? Ci neukalon até ka meurumpok nikmat khanduri. Hai, ureueng jak u blang, na geupeugah khauri blang? Pakon? Karena ka geucok raseuki bak lam blang. Meuthon-thon geujak u blang, geubi padé Tuhan. Maka peugah khauri blang. Geutanyoe nyang jak u laôt, tapeugah khanduri la. Na khauri laôt kan? Na, pakon ka khauri laôt? Karena cit udeb di lam laôt, tacok raseuki Tuhan sabe. Ata Allah, maka syukur geutanyoe keu Tuhan peugah khauri laôt. Nyan. Sidroe ureueng geupanyang geupeugah rumoh barô. Hana rumoh, ata ibi rumoh lé gob, atawa geupeugah rumoh, ban geupeugah ék geupeugah rumoh barô. Na geukhanduri rumoh barô? Na, pakon khauri meurumpok nikmat. Meurumpok rumoh barô khauri, peulom meurumpok dara barô. That treb ka talakée-lakée. Ka lheueh tadownload, hana teudownload. Peusan bak Lazada, hana kirém-kirém. Rupanya siap geupeugah lé Allah Taala, meuninggai di ureueng sampéng rumoh. Meuninggai lakoe geutinggai peurumoh. Rupanya tasambong ju tanyoe. Engka meurumpok dara barô, tapeugét khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô. Padahai bak gob ka sekon. I gob ka lhèe boh aneuk ngon gob, barô trôn, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugah khauri. Meunan cit dara barô, meurumpok linto ba, na khanduri. Ka jameun ka lagèe abah nyan tapeusan bak, peue kheun Lazada nyang bak nyan hék tapeusan-peusan hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meurumpok. Walaupun ka sikon cit. Ya, meunan. Meurumpok linto barô khauri. Alèh nyan sidroe ureueng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuk. I mak tuan ka meupèk-pèk, padahai geukheun i mak tuan kok bangai meulintèe kèe, kok brat bangai. Ka 15 thon hana aneuk. I mak tuan pih geupike peugöt aneuk miet lagèe peugöt timphan jeuet tapèk-pèk meunan. Rupanya dudoe ka na aneuk, watèe na aneuk, ya syukur kepada Allah. Watèe tapeutreun aneuk na khanduri, khauri. Nyang keujeuet ureueng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud na, nyang keujeuet khauri Maulud nyoe ateueh nama syukur kepada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah, geutamah-tamah keu geutanyoe. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh azab lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe ka le ureueng hana tu'oh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya watèe keu gasien. Uroe jéh bot lhèe boh sajan teubukat langga. Rupanya watèe abéh mandum barô teuingat, "Oh ma ya Allah, uroe jéh han kuteupeue peugöt, han kuteupeue bantu aneuk yatim, watèe ka gasien." Han tatu'oh bersyukur, peue ta syukur nyan. Syukur kepada Allah, taba peue nyang geubri lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geumeunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geubeutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watèe tapeuleumah ureueng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusi contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureueng inong sidroe. Ka jameun ka keuthat galak geukeulong, geuhawa, geuneuk deungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumeung keu Teungku Wahid, sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah, kumeukaô, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah, kuneuk jok ija krong siôn keu gobnyan." Meusi nyoe contoh. Hana, nyoe hana keujadian lom i Pusong. Hana, meutamong meukaôi bak Abu Kuta Krueng tan. Ka, rupanya geumeukaôi keuneuk jok ija krong siôn keu Teungku Wahid, ya Allah. Rupanya paih malam nyoe geudeungoe teudakwah. Watèe geudeungoe dakwah malam nyoe, rupanya ka geujak peusan laju ija krong bunoe, geujak u Langsa. Geubloe ija krong lam meuhai siôn, geubungkôh laju, geu-eu warna nyoe mantap, nyoe lagak. Geupasoe laju lam kado, alèh nyan malam nyoe abéh dakwah, geujak preh teuk lôn inan bak nyan. "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku nyoe pat, Teungku, seudeukah lôn, Teungku, beuh. Teungku meudoa bacut keu aneuk lôn, beusaleh aneuk lôn, beumalem lôn aneuk lôn, hai Teungku meutuah, beuseulamat iman kamoe mandum, Teungku, beuh." "Gèt, gèt. Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah." Ka lheueh kumeudoa keu nyan. Siap sira kuwoe kumeudoa keu nyan. Rupanya dudoe kucok ija nyan, sôk ija krong nyan, wak dakwah, dakwah. Nyoe Teungku neuniet pahala keu ureueng syiek lôn nyang ka hana lé, gèt neuniet keudroe lôn kusôk mantong. Rupanya kan, paih watèe dakwah lagèe nyoe meusi roh meuundang lom ngon ka, ilôn padum goe ka rheh keunoe, lhèe goe ka nyoe. Nyoe meusi contoh. Malam nyoe meulôn sôk teuk ija krong nyang geuseudeukah lé kak nyan. Ha, lôn beudôh lôn siap, lôn beudôh lôn dong meunoe. Bak lôn dong nyan na kak nyan lam kawan nyan minan geuh. Geukalon that ija krong lôn. Siap geu-eu. Teuingat geuh, nyan ata gobnyan bi awai. Kira-kira droeneuh seunang geuh pahan? Hai bak dakwah tapeuék ija krong nyan, seunang pahan? Seunang. Teuingat lam até, "Alhamdulillah, ata lôn jok geusôk. Alhamdulillah." Teuingat, "Ya Allah, dan ku seunang that lôn, ya Allah, meutrok pahala keu ureueng syiek lôn." Malah na teuingat geuh lom, "Lam paih peue ta kujok siôn teuk keu Teungku, peue bajèe, hana kududuek leumboi." Na reuncana geuneuk jok lom, paleng kureueng seunang geuh ata nyang geujok lé gobnyan tapeuleumah bak gobnyan, nyo kan? Peue lom tapakèk bak gét kan? Ya, Allah Taala meunan jih. Itanyoe sabe salah. Até bak Allah peuleumah ata hana gét. Watèe nyang gét talakèe bak Allah. Ya Allah, bi péng bulo, ya Allah, pulan, ya Allah, hawa ku pulan, ya Allah, hawa ku bajèe jah, ya Allah. Siap watèe ék tacop bajèe jah, taduek peulamin ngon bajèe jah. Watèe tajak u kantô ngon bajèe jah, watèe jak u meuseujid ka ngon bajèe oblong. Geumeukat bak keudè inoe di Pusong, beukeudè peunoh barang di dalam, alat bangunan peunoh, busoe di dalam, sumen di dalam, miliaran harga di dalam. Tapi geubeudôh geuplueng meuseujid nyang keu ngon bajèe oblong nyan, meutuléh inoe bak rueng, Grek Arko meutuléh. Geumeukat barang peunoh, barang grosir lam keudè, padahai miliaran péng nyan. Tapi teuka geujak meuseujid ngon bajèe bantuan La Segar. Meutuléh La Segar, hilangkan panas dalam. Keuneuk adak meudeh kon lagèe nyan. Bajèe lagak tajak u meuseujid, nyang hana lagak tajak ho laén. Ineuk tanyoe teusilop meuhai, bak meu'en bola ngon silop meuhai, jak bak gob meukawen ngon silop kulét, eunteuk u meuseujid ngon silop Swallow putôh siblah sapeue. Geupeugah teuh, "Ai, Teungku, pane na hana pre gadôh silop di meuseujid, Teungku." Gadôh silop. Nyang jeuet keu masalah kon gadôh silop di meuseujid, peue cit silop hantom ijak u meuseujid, nyan nyang rayeuk masalah. Hantom ijak beu meusigoe. Bah beuijak keudeh. Siap ban tateubiet gadôh silop. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, u rumoh droeneuh kujak icue silop lôn." Ci neupike keudroe neuh siat, ya Allah. Bak rumoh droeneuh iteumeung cue silop lôn, ya Allah. Neugantoe laén, ya Allah. Nyang gadôh nyoe lôn peugah bak droeneuh Pokololo, ya Allah. Neugantoe Mirado, ya Allah. Nya meunan. Hi tanyoe kan silop Swallow sabe-sabe. Malah nyang luar biasa lôn kalon bak meuseujid tanyoe peunoh silop Swallow. Geujak ngon tapak lom geuteumeung puwoe Swallow i meuseujid. Geuthan geulet ma geuh. Nyang keuh tidak pandai bersyukur. Bersyukur nyan lagèe nyan. Ureueng inong geuboh beudak lagak-lagak keu lakoe gob. Teuh jak bak undangan lagak keudeh. Teuh lakoe nyang ka geujok Tuhan nyoe. Teuh rumoh ngon lakoe. Alah ya Allah, Teungku, teuh taeu lagèe bot Myanmar hi. Lagèe tukang ba Rohingya nyan, pakon meunan. Eunteuk ijak bak undangan lagak keudeh, tari keudeh. Ikeue kaca siteungoh jeuem hana seuleusai-seuleusai masalah. Meunyoe kamoe ideh darat eunteuk peudeb Honda, abéh minyeuk siteungoh liter bak preh jih bak kaca. Nyang teujak bak gob, i rumoh jeuet jeuet meunan-meunan. Teuh éh ngon lakoe tipèk-tipèk aju boh geuntang tang nyoe. Boh tomat, inoe pokok jih jeuet pajoh seulincah teungoh malam bak muka. Padahai ikeue lakoe beutari. Nyang keuh, maka lôn peugah bunoe, ureueng tidak pandai berterima kasih. Aci neukalon tidak pandai berterima kasih. Ah, bèk o teuk inoe tawoe. Idong mangat inoe, ilôn kuling keu lauk bak woe. Ka, aci deungoe, bèk o teuk. Sidroe u aneuk hana tu'oh berterima kasih keu ureueng syik. Dit na hék geutanyoe tapeurayeuk jih, ka nyan. Ah, meunyoe tapeugah nyan panyang cerita. Ci neukalon. Masyarakat hana tu'oh terima kasih keu Teungku Imum. Ya Allah, ya Rabbi, ya aneuk manyak nyan. Ka mulai bunoe, roh ku ka sebenarnya ka bunoe ka mumang rot nampu peugah gara-gara jih. Oh, neupeuduek je na keuneuk meudoa teuka. Oh, ya, ijak, ijak. Malam-malam Jumat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ngon beureukat maulud, ya Allah, neubi aneuk manyak nyan siat teuk beuteungeut, ya Allah. Habéh dakwah baru teungeut. Saban cit, bukai lé. Ka poh 12 peujeut han teungeut-teungeut teuma. Nan deungoe bèk o teuk. Puta terima kasih droeneuh keu Teungku Imum. 5 thon Teungku Imum geuduek keu imum lam gampông. 5 thon. Saboh jabatan gaya. Man 5 thon. Dit na jai ureueng ka meulinggai lam gampông. Teungku Imum baca doa. Teungku Imum seumanoe. Teungku Imum samadiyah. Ya kan? Kon urusan Teungku Imum. Ha, 5 thon. Puta terima kasih tanyoe keu Teungku Imum. Peu uroe na neujok ija krong siôn keu Teungku Imum. Nyoe lakèe meu'ah kon Teungku Imum yue peugah bak lôn nyoe. Bèk tang-tang teuk ka geusah Teungku Imum kon. Ilôn Teungku Imum hana kudusoe, lé soe Teungku Imum lam gampông. Ka, sini deungoe. Terima kasih deungoe Teungku Imum. Nyoe ubena ureueng di Pusong nyoe. Padum boh KK ni Pusong. Na 300 i Pusong KK, meunyoe 300 boh KK, KK, kepala keluarga. Nyan nyang po, nyang peukheun ayah lam rumoh. 300. Meunyoe meunan ban 300 tamah aneuk gohlom. Ma aneuk gohlom pih na, meunyoe tajumlah ureueng, ka na ureueng 500 i Pusong. Ka, sineuk teuk nyan 300 mantong tapeugah. Ban 300 droe kepala KK nyoe, nyoe punggong droeneuh, punggong geutanyoe, nyoe ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyoe kan. Meusi maté droeneuh na, bèk droeneuh ureueng inong, ureueng agam. Watèe maté droeneuh ureueng agam, na geuluek lam punggong lé Teungku Imum peue hana? Ha, nyoe punggong tanyoe nyang ka lheueh ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyan punggong teuh lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Gohlom teuntèe paih mandum. Nyoe nyang ka trok nyoe, teuntèe paih mandum punggong teuh. Ha, na, nyang saboh-saboh lagak lagèe punggong buet, nyang saboh cit ka meutritip ka idong nyan na. Pokok jih ka idong tritip na. Hai cuma meugantung péng-péng na. Nyan geuluek Teungku Imum, geujak seumanoe Teungku Imum. Nyan eu jasa Teungku Imum. Tapi na ureueng geuteumeung kheun keu Teungku Imum macam-macam. Adak meudeh terima kasih tanyoe. Buleuen puasa, ija siôn sapo, péng beu sapo keu Teungku Imum. Ha, peue peuta payah. Tapi hana Teungku. Nyan jareueng that. Terima kasih geutanyoe keu Teungku Imum. Adak meudeh pulan, paleng kureueng hormat geutanyoe keu gobnyan. Nyan jasa. Maka lôn peugah bunoe, berterima kasih. Allah Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng nyang hana jitu'oh terima kasih keu manusia, adak keu Allah hana jitu'oh terima kasih cit. Hana jitu'oh terima kasih. Puta terima kasih. Terima kasih droeneuh keu geuchik gampông. Nyang geuchik gampông lagèe haba ceurita tanyoe. 5 thon masa jabatan gobnyan, dubna hék in, Pak Geuchik. Kok hék jeuet keu geuchik, kon mangat that geuchik. Dalam darurat militer, watèe darurat militer, nan tu'oh udép Pak Geuchik, lagèe udép boh trueng lam jeu'èe keu ureueng Aceh. Hana geutuho meujak pih Pak Geuchik. Itamong awak gob TNI, rak TNI jameun nyang BKO itamong geuchik iseutôt. Iteumeung poh geuchik puam pum ilantak geuchik, ya Allah, hana geutuho tajok geuchik. Meunan malam nyoe siap, ka idrop ureueng sagoe jih, jiteumeung Pak Geuchik, apa juga bilang gak ada, gak puam ipoh Pak Geuchik. Hum, iteubiet awak nyan. Dua malam ukeue ka iteubiet awak jih lam uteuen lom. Ka iteubiet awak nyan lom, ka ipeugah ipeujok ngon Pak Geuchik lom ipoh, puam pum lom geuchik. Hana geutuho meujak pih geuchik. Gaji na BO gobnyan, nyang boh soh awak nyan, nyang gaji nyan meungkeu boh soh awak nyan teuh. Jra that geuchik. Galom persoalan rumoh tangga nyoe. BO-BO dumpeue bak Pak Geuchik. Na ureueng poh 3 malam jak peugah Pak Geuchik. Mupakè ngon peurumoh geuh. Teungoh malam, poh 3 malam, jak geudong-geudong rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ai teungoh buet surat gob. "Waalaikumsalam." Buka pintoe Pak Geuchik. Beudôh tamong dalam. Utan na pakat. Geukheun bak peurumoh geuh. "Ka tamong ju." Rupanya ngon peurumoh geujak. Kheun peurumoh, "Bèk ilèe, teungoh kusut silop." "Beumanyang lom kasut silop." "Bèk ilèe." "Bagah bacut." Tamong ju dalam, piôh kheun Pak Geuchik. "Nyoe meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe kareuna lôn hormati droeneuh sidroe geuchik. Ya, lôn hormati droeneuh, maka lôn jak bak droeneuh." "Hormati Pak Geuchik, poh 3 jak, poh 3 malam." Leupah kon taikat bak saôh keudeh bak tuasan keudeh tatiek abah inan nyoe. Lôn kong kot kadang na jih. Rupanya poh 3 malam, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe inong lôn nyoe hanjeuet lôn pakèk pih Pak Geuchik. Hanjeuet pakèk peurumoh. Geusok lé peurumoh, "Limong boh aneuk miet ka hanjeuet neupakèk." Geusok lakoe, "Aneuk Pak Geuchik, peue sot, ikeue droen lagèe nyan sot. Peue inong-inong, cit tok salah jih Pak Geuchik." Geusok lé peurumoh, "Meunan peue salah lôn, ikeue Pak Geuchik salah droen." "Oh, salah ka, salah droen, salah ka, salah." I Pak Geuchik lagèe Samadiyah ulèe gaju. Geusok di Pak Geuchik, seungab. Geusok lakoe, salah droen Pak Geuchik. Até geulang napa Pak Geuchik? Kheun Geuchik, kèe meusikrek kalau buah haba salah kèe. Nyang leupah, nyang paih model keu ngon mini-mini tambôi. Nah, ni, nyan dub hék jeuet keu geuh, bala uroe raya nyang paké rumoh Pak Geuchik jak. Pakin teupeue Teungku, ayah tuan lôn i Kuala Idi, Kuala Idi, Geuchik, almarhum. Poh malam uroe raya trok nyang paké. Geupeugah lôn lé bapak tuan lôn, "Teungku neubeudôh siat. Ci neusidang droeneuh Teungku siat." Hana kudoh sidang pak lôn bah lôn. Nyan kala. Nyan ban hék keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe. Nyang teupeue pih. Nyang na tiep uroe tateunak Geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Adak meudeh paleng ubeut lagèe jameun laju. Teuma hana mungken lagèe jameun sabab tanyoe pih kon ureueng jameun kan. Tapi adat jameun, jameun ban geutamong Geuchik lam keudè sab dan bak Geuchik. Nyan awai meukode ju, "Hai, kupi boh manok Geuchik beuh, lôn bayeue." Thôb lam deh, rukok saboh beuh, samsu keu Pak Geuchik, lôn bayeue. Di ureueng laén singoh giliran ureueng laén. Maka Geuchik jameun geulôb lam keudè, hana geuteumeung bayeue meusigoe pih. Di ureueng po keudè pih lagèe haba nyan, sabé-sabé geupeupré, hana soe bayeue geutamong Pak Geuchik mantong beupeupré ié keu Pak geu. Ha, ho neuh Pak Geuchik malam nyoe ka kubantu neuh. Jameun, uroe nyoe na lom mantong. Pat takue. Ipreh Geuchik, meunyoe hana geutamong Geuchik, hana ijak ie lé. Ipreh trok Geuchik. Meunan trok Geuchik, kupi boh manok saboh beuh. Koh bak péng nanggroe. Pokok jih Pak Geuchik ha, keu peutimang-peutimang péng nanggroe nyan. Abéh péng-péng ma gi gampông péng ha. Nyan kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, adak meudeh balah jasa, sigoe-goe balah jasa Geuchik. 5 thon, na nyang dua boh periode 10 thon ka jeuet Geuchik. Beudôh aneuk muda-muda. Hai, Geuchik ka habéh nyoe beuh. 3 buleuen teuk Geuchik, 3 buleuen teuk masa nyan. Kok gak ka, nyang seulama na gak nyan, gak eu jalan-jalan, gak ipeugah nyang barokon bak aleue mandum nyan. Ureueng jih bapeuen habéh patah duek nyoe ka butron mandum, nyang seulama geuchik nyoe. Nyang beureh that bak geuchik nyoe. Hai, teuh péng nyoe 1 juta. Peue 1 juta, jok ju 1 juta, tajok kado saboh bak geuchik. Bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, ban ta-eu péng, oh ma, karab bèe 400 juta. Abloe Pajero Sport ju. Bungkôh ju bak geuchik. Nyoe terima kasih kamoe bak geuchik, 10 thon droeneuh jeuet keu geuchik lam gampông. Hana sapeue na bak kamoe, Pajero Sport saboh keu droeneuh bak geuchik. Ya, meunan, ci lagèe nyan tinggai. Nyan meunyoe lagèe nyan ipeubuet lé awak Pusong, ho ka bak geuchik, ho geuchik. Kali ukeue piôh droeneuh lôn duek geuchik nyoe. Pi Pajero. Pa takuok nyan. Nah, ni, meunyoe meunan balah jasa nyan nyang tuwoe geutanyoe, le that tanyoe. Idroeneuh ureueng inong, puta syukur droe, beuterima kasih keu lakoe. Ureueng jih hana lakoe, neulakèe beuna lakoe bak Allah. Ci neukalon teuk, nyang ngon lakoe nyan. Watèe gohlom neumeukawen awai, umu droeneuh neumeukawen umu 20 thon. Na deungö? Umu 20 thon neumeukawen, yoh gohlom neumeukawen, soe bibu droeneuh. Watèe lahé droeneuh donya sampoe umu 20, soe bibu? Ma ngon yah bibu. Uroe nyoe umu 50, umu 60. Nyan meunyoe umu 60, 40 thon umu. Ureueng jih 20 thon geubi bu lé ma ngon yah teuh. 40 thon soe bibu? Lakoe, 40 thon geubi bu lé lakoe. Kon bu mantong, nang kongkot lom. Dumpeue leungkap. 40 thon geutanggong lé lakoe. Puta terima kasih droeneuh keu lakoe. Dubna hék lakoe. Geusoe lé ureueng inong, kamoe inong kan hék cit Teungku. Beutôi. Tapi hék droeneuh ureueng inong hana rayeuk resiko. Hék kamoe agam meuresiko. Hék ureueng inong buet-buet thot. Hék ureueng inong buet-buet thot. Ureueng inong kan buet-buet thot. Seumeurah nyoe buet-buet thot. Rhah lé uroe nyoe adèe lé gosok lé teuk malam singoh rhah lé lom, lé nyan adèe lé lom gosok lé lom. Keu nyan sabé-sabé. Anco ija nyoe, bloe ija laén lagèe thot lom urusan. Magun kan buet-buet thot, ya kan? Magun lé beungoh nyoe, cok uroe magun lom, seupôt magun lom, singoh beungoh lagèe thot lé lom. Kan magun buet-buet thot sabé. Alèh nyan tanyoe ureueng inong seumampôh, nyang kon buet-buet thot, sampôh lé, rhah pingan, ata-ata thot, leutarah tagom lé bak rak, habéh tapinah ayat, nijak aneuk miet, cok lé glah nyan, jieb lé ié lom, cok lé pingan, pajoh lé bu, kuto lé lom, rhah lé lom, rhah lé lom bak rak. Nyan kon sampai meunyoe dua macam baru piôh. Yang pertama maté, yang kedua kiamat. Nyan buet droeneuh ureueng inong, tapi resiko hana rayeuk. Hana rayeuk resiko. Puta resiko ureueng inong. Meusti teungoh geusampôh broh di rumoh. Bruh, bruh, bruh. Uma teungoh that. Keubah peunyampôh, ya éh. Ta éh ju atau tapeuteun-peuteun beu ôt siap, ta éh ju. Jeuet ta éh meusti teungoh jeuem. Atau ta éh ju ilèe siap teungoh jeuem, tabeudôh. Ya sambông lom sampôh, jeuet lom kan. Meusti seumeurah. Uma teungoh that, jeuet éh. Nyan eu buet ureueng inong. Kamoe agam, pat darat keureuja supir Hiace. Ba moto Medan Banda Aceh atau Langsa Banda Aceh. Taba moto ka troh lam Seulawah keudeh. Keuneuk teungeut that, jeuet éh ateueh sitior siteungoh jeuem. Hana paeng. 2 minét teupet mata, hiep teupet mata. Paih bak tutu seuneupet, bak hantu si Halimah. Nyang keu ngon si Halimah aju meureumpok. Ikeu Halimah, kam tamah ngon lom. Jak keunoe ju Bang Yan, jak keunoe Bang Yan. Nyoe kenalkan Dik Halimah. Man siminét teupet mata, 130 iplueng moto, blum lam jurang, pruk jaga, lam kubu. Neu kamoe agam, resiko. I kamoe agam ya EU i gampông, EU, bak u kok manyang-manyang, nyang miyueb hai pupah lé gob, ipok keuroi. Nyang manyang teungku ék, teuma ban siap ban taék, itamong broh lam mata bak tatarek peuleupeue atau na ié dalam. Rupanya ban lheueh ujeuen ka dua uroe maté keubah ié, plak meutarek ceunie glu, hum rhot. Meunyoe rhot nyan hana teuhah ceuntra payong, kon teuhah cit meuto kubu. I kamoe urusan ngon kubu saja. Nyan eu resiko kamoe agam. Jak u laôt, roh meudang bak len kapai. Rupanya lampu maté, ihambo lé kapai malam. Droeneuh samadiah tugaih rumoh. I kamoe agam ideh yak nom-nom yè madeueng ideh yak kalan-kalan nyan. I droeneuh ureueng inong mangat i rumoh neupajoh bu teunang, neutoh ék mangat. Pakon teunang, WC na meugok-gok. I kamoe i laôt. Bu pajoh meujungkat-jungkat, toh ék meujungkat-jungkat. Iji meunyoe toh ék mantong hana meurasa, sang han meurasa udeb. Pakon ureueng cukôp lagak-lagak ipeugah WC ureueng kaya-kaya, kama manoe cukôp lagak, padahai ék itoh dalam. Raja Arab, kapai Raja Arab kan WC meuh ipeugah, meuh ipeugah, padahai ka ék cit dalam. Aneuk meuh ipeugah, keupeue peugah lagak-lagak WC? Até toh ék beumangat. Mai kamoe jak u laôt mangat toh ék. Hinoe i darat, Teungku, meunyoe i darat syab tajak ngon moto. Watée sakét ék takheun bak supir, kapeudong siat bak meuseujid beuh, kapeudong siat bak galon. Mangat teunang tatoh ék. Mai laôt Teungku lam bakat, jeuet takheun bak pawang, kapeudong bak galon siat beuh. Ikheun lé pawang, ngon jerigen kuintat jeuet. Nyang keu lam meujungkat-jungkat nyan toh ék. Ureuëng lam pukat langga 40, tanyoe sidroe toh ék, 39 teuk ho mata, ci neupike that. 39 kali dua, dua-dua aneuk mata sapo. Maka teuh tanyoe mantong mandum ié, ék mangat peurasaan. Ma watée ka trok keunan hana meu'en ba lé peurasaan, peurasaan sifat TPI ka takeubah. Mantong ék keunan, ya, teuingat laju. Nyang paleng kureueng teuingat, ata kah ka saban cit ngon ata kèe. Ka nyan sagai urusan. Meujungkat-jungkat teuk. Watée ék ineuk teubiet, watée nyan isintop lé bakat. Hiet, ék karap teubiet, meukeumbat bak that lé lom. Ci neuteh droeneuh i rumoh, watée sakét ék neuék lam ayôn. Neukheun bak aneuk miet keu ayôn meudua jeuem keunoe toh ék lam ayôn. Iteubiet ék neuh. Ci neupike keu lakoe neuh that. Neupike that, neupakèk nyang ata nyang ateueh takue nyoe neupakèk that. Nyang hék lakoe. Lakoe neuh lam angén ideh, ujeuen malam. Watée uroe jeutot lé uroe, masya Allah. Ateueh seungka bot han jeuet tagilheueh. Nyang ban tutong ku. Watée ujeuen ho tajak mak. Maka lôn kalon ipeuleumah bak HP Teungku, hana lôn tuwoe-tuwoe rot ie mata. Watée ujeuen na ureuëng agam lam bot, ai mi, ulée geuculok lam plastik, punggong bulut teungoh geuh. Oke. Ujeuen-ujeuen keu pokok jih ulée sagai, hana bulut ka jih keu nyan. Maka saban lagée tanyoe toh ék ipusong jameun. Na teuingat lé awai ipusong. Tatoh ék plueng amine peusi tarek jakrong asai tutôp muka ka beureh laén, oh, mi. Ya kan? Tapi ka han meurasa neuh, uroe nyoe ka barô hana lé ata nyan. Uroe jih jameun ka lagée nyan. Nya, ci neubayang teuk lakoe ni di lam bot. Nyan hék kamoe agam, masya Allah. Tulak moto meu kamoe i darat ideh, meuputa-puta lam blang. Siuroe meuputa-puta, mulai beungoh 7.30 seutat, seupôt poh 6, na nyang ka ibang mugreb barô geuwoe. Geulet moto meu maté ma geuh han geuteumeung, moto meu ikeue geuh nyan ilikot pajan meurumpok ma. Idroeneuh i rumoh neucok beudak syab ma neuboh Wardah neuboh. Ipatéh Wardah, ikamoe ngon moto meu Wardi hai patéh. Idroeneuh ureueng inong lagak-lagak hi neueu muka, neukan putéh-putéh muka droeneuh inong, ci eu muka kamoe agam, ci neueu ateueh lôn, neueu ateueh lakoe neuh saban hi. Saban. Memang teunaseb that udeb kamoe. Nyan ban kamoe. Maka ci neueu bak dakwah malam nyoe, ci kalon ureueng inong blah ranoe, ipak ureueng inong blah radeh, ho trok ipak ilikot ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Pasti bak dakwah ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Bak kuliah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ramé ureueng inong. Sipat nyang hai neukoh le kamoe agam. Pasti le ureueng agam. Nyang keu lam penjara. Lam penjara agam mandum-mandum. Ma pakon ramé ureueng agam lam penjara? Ci neutanyong sagai, ci neutanyong tu, puta tanyong, mata tanyong, tanyong sidroe ureueng agam. Bang, pajan ka keunoe, Bang? Na 3 buleuen ka u likot, Teungku. Mampu kasus? Hai peue-peue kasus, Teungku. Sabe, Teungku. Mampu jeuet meukat sabe droeneuh. Nyang keu kumita udeueng beh meureumpok. Rencana ulôn mita udeueng ku. Teuma lagèe bayan ku. I peurumoh ku, ai ku pike ku. Pakon? Ilakèe HP Teungku sabe. Man HP urusan ilakèe keupeue nyan meukat sabu-sabu droeneuh meunoe ku. Ilakèe iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot Teungku. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Ka lheueh kupuwoe nyang boh ka, kon memang watèe nyang kupuwoe kon boh apel nyang, kon nyang ilakèe nyang boh apel nyan. Maka lheueh kupuwoe tiga Teungku, roh boh tutui kupuwoe. Igeulawa HP untông na kuelak, dah man paih bak muka ku. Ha, keududoe kupeulewat tiga Teungku, siteungoh kilo lewat. Abak tiga teuk lé nyang ramah ju, empat lewat Kuala Simpang ramah Teungku. Padum thon ipeugah abang? Ipeugah, "Oh, Teungku lé 25 thon," ipeugah. "Gèt, selamat bang ulang tahun." Nyang teukan teubiet teungoh neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu cetak meu-25 boh, bang. Kalender keudroe di dalam, han bagah teubiet. Katanya sagoe jih, "Droeneuh Pak, agak ka tuha bacut ureueng. Man peue jeuet keunoe?" "Ilôn haba nyan Teungku korupsi." "Oh, neuteumeung pajoh péng nanggroe droeneuh Pak, péng masyarakat." "Lagèe haba nyan Teungku." "Pakon droeneuh peue kasus?" Lagèe bayan Teungku, karena hai korupsi Teungku. I peurumoh ku ilakèe. Hai peugah hai kamoe sabe-sabe peujabat, ipeugah hai gob laén hai pakai Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabe-sabe Teungku. Hai Avanza na Yasin di dalam Al-Fatihah hai Teungku. Beu Alphard.